Pese manaia na pese mai le susuga na ia Maanai ma Leota ma le pese matagofie na pese faapopoga. Ia na ua tatala atu ai foi le tatou just do it lenei tulaga o le aoauli. Ia o le pese na, ia, masalo toatele foi latou na o lo o fai latou faapopoga i le aso. Pena foi ma le aso taeao. Sole, koe fai fia faapaipo a sole. Lona uiga sa e faaipoipo muamua. Nei, nei na se aku lau kala, fai aku ka fia faaipoipo a, ka fia faaipoipo a le pese lea. Se manaia o le pese, ka fia kū mai au kikilo mai se isi la e savali aku. E momoli aku e ona mākua. Ia, na mafaufauga a tatou. Keep dreaming, keep dreaming. Ia, e i ai lava le aso a e amuia foi latou la e tutū mai luma. Ia taeao, ia na ua tatou tonu lava lena pese. Feamuga lava ka ko le pese na, ia, ma le aso Toonai le aso taeao. Ia na la faaipoipo ai le toatele o tatou. Aemaise a tatou lea i nei i Niu Sila, pena foi ma isi a Australia, Samoa. Ia, faapena foi ma aso ma le aso lenei. Le toatele foi latou nei o faaipoipo i aso Faraile. Tele foi foi poga matoaiga ou tilotilo atu i ai. Ia, na na o atu ai isi vaega i Amerika. Ia, na ese le manaia o na foi poga. Ia, o tau, ia, ana tulaga e tatau ona fai e tatou. Talanoa atu foi ona o le pese faaipoipoga lea e ta atu. Mea e tatau ona fai ia. Fealofani, ia ma tumau pea le alofa o le isi i le isi. Ia, ma le mea lava lena ia maua pea le onosai o tatou aiga, aemaise lava tatou matua, aua le aiā fua tatou ia le, o le aiā fua le ulugalii fou latou na, tuu pea laua ia e fai laua mea, toe aiā fua ai tatou. Pe, o le po a faufautua o tatou matua, ia, ma le aiga atoa. Tuu pea le ulugalii e fai laua faaiuga. Ia, afai foi, ia, na lava i ai le, na i ai le, na lava i ai se vanga faafofoga tatou, ai le mafaufau o le tamaitai, ia foi le mafaufau o le alii latou, a vaai atu lava e le faaletonu. Ia, pea ia, o taua ua uma, uma, taua ua uma le ta mafutaga. E isi mea la fai umi ai lenei mafutaga. Ia, a lea ou te vaavaai atu, e leai ma sou alofa. Ia lea foi e maua mai oe. A, pe la mea ua oo i ai tatou faapopoga nei vaitaimi. Ia, ae talosia ia o manuia uma ia ulugalii. Ia, a pea na o sauni atu ulugalii taeao faapopoga. E manuia tele tou aso i tuufaatasia o tou sakalameta o le faapopoga le aso taeao. Sole, fakalikali ia, fakalikali ia, ua leai se aso e. Ia e maua ai se mea. Ka fia kū a, kikilo mai se isi o savali aku ma momoli aku. Na tonu a, ia, faamatala atu foi lau tala, ou te le faatalofa atu. E le, e le te la foi le ngoto mai o le, o tina, o Sieni ma siana tama ino ia Sina. O Sieni la, lo, ma, matua Sieni, pe a ma se mea o le 60. A o Sina, le faatoa, ua 27 Sina. Ua fai lava sina matua o Sina, a le le fai lava se toalua o Sina. O o lo le isi aso na, ia masani ona o laua i mo faaipoipoga. Tele na o i faaipoipoga. O atu laua i faaipoipoga, ia e tele ana na kangi lia Sieni, le tina o, si, le tina o Sina. Kangi a Sieni, fai mai. Kore, se ua lava ia ngā kangi, se uki ngā se karinga se. Kangi a Sieni. Ia fesili atu lea o Sina i ai ia Sieni. Sieni, o le a mea e te tangi ai si ou tinā pele? Fai mai lea o Sieni, ia manatua foi poga lea o ai. Poga uma ai tangi a Sieni. Ia ona fai mai lea o Sina, ia fai mai lea o Sieni ia Sina, matua lo matua ma si ana tama. E matua faalavelave foi lenei telefoni ka vili mai, o le private number mai, e fefe. Ia ona fai atu lea o Sieni ia Sina ia Sieni. Le fai atu, le fai atu ia le tama, e si, ma koe faafofoga mai le tatou tala le fai atu a le faatalofa atu i le tatou nuu. O lea foi le talanoa atu o nei mea o faaipoipoga. A, fai mai loa Sina ia Sieni. Sieni, si ou tinā pele, o le a mea e ke kangi ai? A, aemaise lava le taimi lea e savali mai ai le teine. A, e savali mai ai le teine, a la e taitai mai ona matua. Taitai mai la e fa, la e ogatotonu le teine. A la e tupito nei ona matua, si ona tamā ma si ona tinā. A, e taitai mai le lima, kei pei o le taitaiga o le lima o le tamaitai, uli ana malaʻimi. Io, kai ni kaikai mai, ka mai kai, ia. Ia, ka mea kaikai mai, o ia, ia sola. Ia sola la ua leva. Ai pia, wa kuro koe fia kaikai fo. Ai, o toe mana o ia toe fia taitai atu fo ia i luma o au. Tu, ma se ali i luma o au. Na, tulaga la i kangi alo Sieni. aku sina ia Seni. Sina aku sina ia Seni. Seni, o le mea te tangi ai. Ia ona fai mai loa lea o Seni. Fai mai loa Seni. Ei, si au kama o Sina. Sina, ua ou le lava, ua ou le lava whakari ke me ke savali mai ai whapela. Ua ou le lava, ua le lava whakari ke me ke savali mai whapela. Savali la lele taitai mai. Taitai mai ona mātua foi lele tamana tina. Mai loa Sina, oi, e fea se le ngiro makua so le e se onosa'i ia se. Matua la foi e su'e Sina i se mea e maua a Sina. Ke a Sina o KB. Ai su'e a. Io o le sosoga. O le sosoga ke o ke o le maliu, o le maliu lena oi. O le maliu. Ia a o faai o la la koso mai ko inga. Koso mai maliu le oi. Ba ku koso mai maliu a fe tonu. Ko sa pe ta pe fa ipo. Sa pe ta pe fa ipo le u fi fa ipo tangata. Ba ko koso mai maliu. Na koso mai maliu. A ki ki lo ku lo i o ke ia o ke Seni. Ko ke ia Seni le kangi o Sina. O ke ma ko fa ka wa le se maliu. Ko ke ia Seni le kangi o Sina. Fa mai Sina. Ma ko le fa lo mo ko fa feagai lava le mea. Ma ko e kangi Seni pe a o e mo fa iponga. A le mo le maliu, a le mo ko kangi ia Sina. Ia fesili aku loa lea Seni i lou matua i lana tama. E si au ka mae Sina, Sina. O le a maua e kangi ai? Ia ae faamakala mai loa Sina le mea e kangi mai. E, ka le lava whakari, le kaimi o ke vaai aku ai ia oe, koso mai oe faapela. Ka le lava whakari, le kaimi e koso mai ai oe faapela. Oi, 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 na ana uma loa ma le, uma loa ma le koe kangi o Sieni. Le koe kangi Sieni faapaipoga, ia le toe tangi foi Sina. Ona le ua iloa lelei e Sieni. Fea le mea o loo manao ai nei lana tama. Ah, alii kaipi. O le manao Sieni ia tuai na faaipoipo lana tama. A le manao foi Sina ia, ia tuai na koso mai Sieni faapela. Koiga maliu Sieni. E faatalofa atu Liana Malaimi le mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai luga i le tatou Facebook Live. Ia pena foi ma Ramuta Aii, ia le susuga Toa Pete, tai Toa Pete. Ia pena foi e fui ava i lili, wai, mafuka mea, ai, pena foi e Liana foi talofa ke pi, malo se foi lenei aso fou. Manuia foi auaunaga lenei aso, God bless. Alofa atu from Brisbane. Faafetai lava Iuliana. O le faapea au ia o Brisbane e nofo ai ka mai ka i le laso. A o fea e nofo ai? E lo ka au mai ai ia o Brisbane. Ia ua leva ona ou iloa, ua leva ona ou iloa Liana, ua leva ona ou iloa le mea mai ke nofo ai. Ia na, faafetai, na matua la e faailoa mai Liana. Ia na la e faailoa atu isi paaga o le tatou alaleo. Tamata Antele Pasi Fesolai Afu Mai. Faafetai lava le mafuta mai Liana le fai mai. Ahai, no fa fa ahai vaega hai liva le umu malo mafuta mai ia mui. Ko le iloa aku la si vaega le mafuta Liana. Ah, matua fai mafuta mai. Lo kango lava e like ka ko main page. Ko mo fia le no uloa atu oe. Ia mo faatalofa atu ia te oe. Ia afai ke le like ka ko main page. Ia e le mafai ona uloa atu oe faamolemole lava. A lo fai mai te mai te Antele Pasi Fesalai Afu Vai. Talofa KP. Manuia lou aso faapea le uike e masele lau ava. E maua mai le tuasua mai ka ele ia fata a le KP. Ngalanga o le tears, o le tears na fai mai le ka mai ka inga na se. E le se tears o le tears. Sa a. Ia Liana fai mai koe fia ipo KP. Ia na a. Ia Liana. Kere kere ipo lava. Whakalikali ia sasi. E whakalikali ia makakalo. Sa o le KP whatatari. O le mea o tau ia le i whaipoipo muamua. E tau ana aua na le whakalikali ma whakawhai solo ma ma o solo whai fo le mea ma le mea. E kakalo. O le mea na tāua le tatalo. Tatalo faapea. E foai mai se tamaitai. So'u tofi. Ia alii e foai mai se tofi mo au. Foai mai se tofi. Auaga, ma le tofi e kau. O le taua fua se aulelei, po o se auleaga, po o se tagata milionea, po o se tagata tetele ni tupe, po o se a. Pau lava le mea tau o le tofi. Le tofi ia, foai mai se tofi mo au. A le o taua pea, foai mai se tofi e tele ni ana tupe. Foai mai se tofi e nofo mau. Ole, o au ngai fai lau tala na. O au ngai fai lau tala na. Ia, la lau tala ngai fai, o la lau tala ngai fai. O tala na. Foai mai se tofi e nofo mau. La o ke nofo mau. Manaia foi, manaia foi pe faaopoopo i ai. Faaopoopo i ai lena. Aua e tele foi tofi e aumai, ia aumai tofi ia e le o e manatua, ia ka ilo ai, ke iloa au ia. Ua lava lava na o le tofi. Ona aumai lava lea le Atua le tofi ia te oe. The whole package. The whole package. So the ona mea, ona mea package, ona mea package. The whole package foi le lole. O sau foi ia e nofo mau, koe faigaluega, koe a foi ia, koe alofa ia oe, koe alofa i lou aiga. Ia la e foi i ai lana taavale ma lana fale. Na iu uma mea uma ia ia, ka lo lako ae nofo loa. Woohoo! Faatalofa atu ia latou uma mai mo tatou Facebook group, Facebook Live, Alapati Niko Skale, malo Mr. Hamo, te Alapati, ia, ma le tamaitai o Liana na faatalofa mai lava. Ia, pēlā foi le tamaitai o Antele, ia o tatou uma ia single. Wala foi na talanoa atu nei mea faapoipoga ona o le pese na o lo o tā atu i le taimi nei. Ia tā atu. Tuna ma nei ma le ota. O le pese lava ua koe lagoga ai lava lou fia ipo nei taimi. Toʻokai. A taimi nei, ia, alako faatalofa atu, tatou faatalofa atu se vaega o like mai luga tatou Facebook Live. Taloka mai o latou suafa i ai Alapati Niko nai aka mai Skele. Skele lava Alapati le ata. Mai foi mafuta mai Iliana Malaimi, Mapato Olivas, e Maliva le Umu. Jackie, manatua, kama e like, kama e foi e share atu le tatou live faamolemole. Share atu le tatou Facebook Live, e le gata i lea, invite your friends e mafuta mai i le tatou just do it. Just do it ni itula o le aoauli. Le ua aso Faraile, o le tatou lasi polokalame foi lenei o lenei vaiaso. O fiafia ua atoa lou vaiaso o fai atu le tatou live. Ia a tou fiafia foi la tou te mafuta mai, ua fiafia foi ia ka oke pi e fai atu tatou live i le 12, se paia le 3 i le afiafi, ma le aso Gafua se paia le aso Faraile. O nei mea lea e fai atu, o lou fiafia lava, leaga lea ou te talanoa, o lea ou te faasalo atu i luga o le leitio, a lea la pei o le tatou Facebook, ia pei o le ponisi lea ia te au. Ia manatua lea alu i luga o le tatou Simple Radio app, kama e download le tatou Simple Radio app, ia ona e alu ai lea share to tatou Samoa Radio Talent. Na la e te maua mai maua i le taimi nei. Ia ma le isi mea, a uma polokalame, ia 24 itula, 7 aso vaiaso i le tatou alaleo na. Ia a le gata i na o luga o le tatou website, ia te alu foi Google, ia pe Google, si loa le Google, ae kama fai o misa mai luga o le Facebook, ia gaoso mai la ia lea. Ia ae alu ese foi ua pe, ae si loa le Google, koe open isi au tab manaia. Na alu lea type ai le www dot Loapei TV Radio News dot com mai mai luga o le tatou tatou live na fai atu le isi kule le kule ai isi foi. Na lalo le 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 lalo le lalo lalo i ia na e faafofoga mai le le aso atoa ma e fealuai solo ai lau Facebook. A o nei soifuaga tatou te ai, e le mafai ona e nofo i se mea tasi ma e tilotilo i se mea tasi i taimi atoa. Mafai ona e oso ese ma e oso atu i o, oso atu i i, oso mai i. Ia o le manaia o le tatou alaleo, ioe, na e te faafofoga mai lava i lou, na o le leo la, na o le leo lava le audio, just audio. Ia a o luga la i le tatou Facebook Live, ia lea la te vaavaai mai ia te au. Ia pēlā foi ma luga o le tatou YouTube channel, na e ke mafuta mai. Ia, o le mea la lea e fai, o lea mea, o kaga ia lea e fai atu i luga o le leitio, o lea ua fai atu i luga o i, luga Facebook, ma le YouTube channel, so kaga ia lea e fai. Ma fai ka ika e fa entertain, ka ika enjoy foi lele, le faiga o kala, ma fai atu pese ma mea faapena. Pau lava le mea ia, o la e te silasila mai, a o mea ia ia a leai se isi, a taimi o fai leitio, o le mea lea le fai atu. A faafetai nei mea o Facebook, mea o YouTube, o lea ua mafai ona e silasila mai, ia o lea e fai atu le live. Live atu lava ma e tilotilo mai le taimi. Taimi nei! Ia o lea foi fai mai le susuga ia Alapati mai Alapati Niko Scan mai, uso, o lea foi e tau sue atu se faaipoipoga uso. O, ia nale, a e tilotilo atu loa i luga, Alapati. A e tilotilo atu loa i lou pito i luga o oe, ia lena o lo o i ai uma tamaitai na o lo o i luga. O tamaitai uma na. Tamaitai uma na te filifili ai. Sole, na le fekau i kou mea na e fai, na le malie kou mea na e fai, e faapea isi tagata. Le fai ke, Alapati, ko sa le kaua, ko sa le kaua, le foi se, le foi se mea. Le Pati, fai atu ia te oe Pati, o vaega uma na e pito i luga, e ma le vaega uma na e mafuta mai le aso nei, o vaega uma na e amata mai ia Uliana Malaeimi, ana tele pasi, ia o vaega uma na, ia oi maisi, oi maisi, oi maisi, oi maisi kepi, o Ramuta ai, ia o vaega uma na, Alapati, o vaega uma na oe, o oe uma ngā o vaku mai ai. Talofa atu ia Lausi Muamua. E nau whai mai roto mai te Uliana. Whaipoipo mai, whaipoipo mai. Pena whai lau, Lausi a Muamua. Te lopo o lau po stampo sting. Ia a whai su tēnei Alapati. Ia oe uma vaega. Ia uma na oe. Ko le rare marie ko mea. Ngā rare marie wha ko mea ona whai a. Oh. Te mea ia ka pa ku te pōkala masani. Ia o just do it. O le mea le whai nei, o le just do it. Fai o le tātou le Nike foi lele, le i le tātou Nike foi ma le kosi foi lele, fai mai, just do it, just do it. O mea uma le fai atu, e wa a tātou le hoi nā upo le just do it. Nā kako whaavaivai e ia, kape e. Ka le lava. O te mea, baba atu fafo le matagofie sulu mai la, ia mo se fia loa pe whai nai te fia silafia, ko whea o mea te mafuta mai ai. O, kau kai si mānei o le tau. O le mea le whasala o toi tātou ala leo, o nei o Tara, i nei Aukilani, o Tara, huhu! O Tara! O Tara! O Tara! Fai mai nisi lo makuanga, fai ku nisi lo makuanga. Fai ke alu ai. O te alu o Tara! O Tara! O te alu o Tara! Ia fai ku nisi ko inga. Ma tua lofoanga i ta ua nei Niu Sila. O Tara! O Mount Rasco. Fai ku nisi ko inga nga nisi lo makua. Nisi foi ko inga sa mai Samoa. Ia tua whainga tae tātou na tau nei mea o Tara. Fai mai, o Tara! O ke alu o Tara! E fai ku i Mount Rasco, fai mai nisi ko inga. O ke alu i Monkey! Monkey! Oh, le Mount Rasco Monkey! Mai, fai ka ngofo ai, fai mai, longo fo Monkey! Kalo fai, kalo fai. O tā fai te Victor and Fatu. Ui, just do it. And again and again. E kalo fai. O tā fai atu le tātou, le tātou whalamoega, le tātou Wise Beds Furniture. Ia le whatalofa mai te mai o Victor, a Victoria, ia ma te mai ma le sunga Fatu. Ia lea, a whai nai tau sa, uli sa moenga, ia po le a lava se mea fale, i foa, laulau i po le a lava. Mau su mai a i 212, Christian Road. Ia ia, oh, ka kai se mana ia, mana ia ono foa, ale ngā te reo moenga. O le tua, ia, e wha, se wha, whailoa tua, e matua i tau whamanatu atu lava le tātou tunu. Ia, a lawa i ngā le tō wha, whautanga, mai le atamai, mai le poto, mai le atua, a. O mea tāua ia o le olaga ia te au a ia. O le moega. O le mea tāua na ia te au o le moega. Aua manatua le moega. Ia, e tele na alu ai lou taimi. O isi lava tai 12 itula i luga o le moega. Ia lelei le mea e tofa ai. Ia matua manaia. A. Nei tofa whai te ai ia whai mea lelei mo oe lava. Mea lelei lava e whai mo oe. Ia a whai e, ia ko ia le fale latou i o whai whisinga. A whai te mena e whakau fale fale miliona. Whai ke sin kau ka ngā mea a ko ale mea mo se mea nofo ai tātou. O foi lava lava latou ia ma taavale. A mea whaingofie lo talanoa atu ai, e tatau ona matua lelei lou soifua. O le a le mea, o le moega. Matua lelei lau moega e tofa ai. Manatua, pei ona fai atu, ia, o isi lava titi lava 24 itula o nofo ai o moe i luga o le moega. O kemi uma o le ao ma le po, e le faatulagaga taimi, e se kai mea ua e fia malolo ai, la ko e ka oko. Ia, a, ia, a, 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 gasegase foi ia, o le moega e ka oko ai, a. Mea uma lava na, ae tatau ona lelei, o le mea e tatau ona lelei, ia, aua ne i e nofo mai luga, oh, oh, oi, ala e pololai le tupe ngai la ke am, a. Ala e kele le tupe, ala, ala ki ngā le pātua i le moega. O le mea ngana i, o le mea ngana i mākou. Ma ko ia la mo ke moe la no folo, so le mako moega la ke moe ai so. E kala ifo ale ki ngā lo ua. Ki ngā lo kua ua. Ki ngā i lo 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 ngā kua. Ia ia ia. Ia e le ia se me mawhai i ranga e. Le e e le ia kana kana le ke na ko kupe whakau e la ko moega. Ia ai ia le so see the other one, auntie, auntie, auntie. Wait, wait, o la na me ko whea auntie. Auntie, whakau ska moega i whare moega le i ske si vaega sia. O i e le pai ia. Le pai, e le pai pe. Ia, E nei pai. Na, maua lelei pai. Na, Victoria, fatu, everything must go. E na, vai, ua kau mea. Everything must go! Ia na, tatou falamoega lea i 212 Preston Road, everything must go. Ia, taugofie foi ia, taugofie. Ia na, pe ke sau foi ia, a le lava lau tupe, a le le pai, e pe te sau e talatalanoa le tamaitai pule ma le alii pule. Ia, fai e fale, ia, se ka mai paʻuga, vai, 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 le 400. Ah, vai, vai, 500. Ia, pe, pe, 500, 50. O mai loa le tamaitai, ia, aveese ia lena 50 tālā. Alu aku ia ma le 500, e vaai, okay. A na moega. A, silo sau, silo sau e te asiasi mai i le tatou falemoega, 212 Preston Road. O le igoa lenei falemoega o le Wise. Ia, a tau le Wise. O le matua poko a, ese le poto o le moega. O uiga afai e te moe ai e te, e, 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 e te vaivai pe te faaletonu lou mafaufau, e te ala ifo le taeao. Matua e poko a. Oi, lea ua sau, ui ua sau le tatou, lea ua sau, ui vai, e kaugofie. Lea ua sau nei le tau o le tatou moega e $1.99 sene. Auntie! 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 Numi ke walau ia, auntie. Auntie, sau na! Ua $1.99! Ua $1.99 le kau moega! E sau ai auntie a koe, na koe ko le awala na $1.99 sene. Lo sa ma $2, ari kepi. Lo sa ma $2. Mai ave ma, ave ma Victoria ma fatu le, le sui. Ana lo sui. Ke le fai sui. Aua ka ka se umi tanoa le ka se pese lo afa tonu lava le itula 12. Ra o tatou faatalofa na ia matou faamanatu atu foi le tatou falemoega e le i 212 Preston Road. Susu mai loa i ai le taimi nei. Manu lava lo pau. Manu lava na e pau le $1.99 sene. Talofa foi vaega mai mafutu Modiana ma le imi pena foi tamaitai o Sina Manino Paolo. Talofa lau Sina KP. Faafetai lava le mafuta mai. Ia, a le gata i lea o i latou uma lava na so aku ke vaavaai atu i luga e Katie Avito, talofa Misangango, sina pese ngale please seki, le la avatu pese tatou. Ua fai lava sina tautala umi o au, a aku le kako pese fai mai lau si muamua, Manqui in the house. Ia la la Manqui in the house le mafuta mai tamaitai o lau. A le fai mai Victoria mai just do it again and again and again. Just do it. O le tatou polokalame lava lea e fai o le just do it. Ina ia, o le, o le, o le, kusa o le, ia, se, o se mea foi le faaausa manatu, ia ma se, ma le igoa o le polokalame, ia avatu foi ia maua ia ma KP, ia avatu foi i le tatou atunuu. O a galuega o tatou faia i lenei taimi, just do it. Just do it, ah, ah. Just do it. Just do it. So le fai mai lo auntie, just leave it. Just leave it. Ia, le alu ngau kalo auntie. Kare no la ilo auntie for me, just leave it. O ia ngalo auntie tu ah. Yeah, na, just go. Just go. Oi, ia, oi, e fefeka i. E ese ma le faa vaivai tagata, nei tagata o KP. Malonga auntie, for me, just go. Just leave it. A mea lava ia tau atu, just do it. Mea ka ono fai tatou, just do it. Ah, taimi nei, ia, lea ua tulai mai toe 21, 21, 20 minute, ia ona ta lea o le itula e, ta le itula e tasi. A o la itula e ta, se pese faatalofa atu atu nu, ia, la le kere se faatalofa lo mafai lava sina umi ni tautala atu i le amataga o le tatou polokalame. Ia ona o le tulaga foi e ta atu ai le tatou pese na o le faapoipoga, ia e toe faama faamanuia atu ai latou uma na la a tuufaatasia sakalameta le aso faapoipoga le aso taeao faapena foi ma le aso. Manuia tele le aiga fou. Ia, o le taimi nei, ia, faatalofa atu le tatou atunuu, ia, ona le Atua, ma le latou faletua, ia, po o ai lava nisi o mafuta mai, aufaigaluega paia a le Atua, faatalofa atu ia te outou, malo lava, malo lava nai tama ma nai tina matua, malo lava le soifua ia te outou, tama ma tina matua o le tatou atunuu, ia, e gata i lea o le tatou atunuu atoa lava, amata mai lava i se ua pito i matua, se o atu lava i se ua pito i titi, ia, na ua kava atoa le tatou atunuu, malo lava, nai a tatou pisinisi foi ma kamupani, faasalalau ni luga le tatou alalo tatou Manukau Nissan, o ne galo ia te oe numera 17 Cavendish Drive Manukau, pena foi le tatou Motorcade Cars i ina i Penrose numera 10, ia la te maua le suaunaga le susuga ia Hussein, ia ma le susuga ia Iado. Ia pena foi le tatou falemoega la lea, falemoega la lea i talofa atu ai ia ia Victoria ma Fatu, ia tatou Wise Beds Furniture le i le 212 Beds Road, 212 Preston Road, Preston Elvis, ni pai o Elvisi. Elvis Presley. Ia, e le manaia. A faigofie atu ai, a fai faigata sue atu ai, na iloa la ia lea o le faaiu Elvis Presley i le igoa o le auala lea e i ai le tatou falamoega na o le Rice Pigs Furniture, ia ma le kele o ka oloa lea. O le fai latou lala na i lalo lava le tatou fale lava lea mo second hands. Ia pe afai ua e sau ia le lava lau faasoa, ia na e alu i lalo ia le vaega lea second hand e pau le tau. Makou la na, makou na. Ati, kakou a lea. Lea, second hand. Ia kakou a, kakou a second. Kakou a second people. Talofa atu tatou atunuu uma le mafuta mai le tatou Facebook Live, faafetai lava le mafuta mai. Faatalofa e oso mai loto mai tai mai na Mr. Fomai Papalii. Lea ua join mai tatou sui o le tatou Samoa TV Tala Samoa Tala Ave i na i Samoa. Le mafuta mai. Faafetai taimi nei. Ua ile fai mai ka mai kai o ke te avito e kele mo ngata iva iva sene. Pa u le mea sau lea. Ma ka pa u le mea. Ia ke pa le fua isi. Ia la ua sau la ua fai mai pa ke ina vaega i o Victoria ma fatu i luga i luga 1.5 le ua i ai. 1.5. 1.5 litre. Talofa atu ia Simanino a o se moega au mai fua foi o vi i talofa. Sina Manino, asiasi mai i tatou falamoega i le numera 212 Preston Road, te faaiu Elvisi i ke sau e faatau atu sa. Faatalofa atu latou na gasegase. Ia malo lava le onosai gasegase o tino na e o tou. Talofa le aiga foi na mafea malaga mimiloti. Faamaise faamagafana atu le Atua ia outou. Na latou uma na faamanatuina latou aso soifua le soifua manuia tele tou aso soifua. Nicholas for no kids. Ia gata foi lea i nisi na malaga mai Samoa. Talofa atu, afai na faatoa e taunuu mai nei fai Kerisimasi, fai tausaga fou nei Aotearoa. Talofa atu. Ia afai foi na la e malaga ese atu. Ia amuia outou, amuia outou la kou fai Kerisimasi Samoa. Ni malaga foi na sa mai nei na na ua toe malaga atu ia faataufa atu ia te latou faataufa fa fa soifua. Ia mai foi kako e o lelei aua le o nofonofo nei. Ah, taimi nei la ka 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 pese. Ah, pese le tu mai mai lunga tatou. Ia mai, mo ia mo ia mo. Vai, vai, ka e manaia na pese ma le susuga ia Wayno Siva Samoa, ia na fefe. O fai atu i le vaega le mafuta mai, ia le fai atu ia le susuga ia Alapati Niko Scalef mai. Ua i ai le 500 o le ipu TJ, alu aku kākou, alu i ai. I fefe le manaia o le mea a. Mea lava mai mo show e fai, ia e le kiki le kupe maua mai le cover charge. Ia ae tele lava seleni e maua mai e vaega i Siva Samoa. Mea le se o fiafia i nei mo Siva Samoa le tatou atunuu. Mea le fai ko se whakatu kiki a a. Mea o fiafia tele i nei mo Siva Samoa. E se mane a. Ia e mea na e sauloa se isi a ka ika mai ki whai lau Siva Samoa. Fa kanga kuloa. Pe a whai sau show whai kanga kuloa. Whakaalofa ia ma kua fusi mau. Fusi mau mai. Manatua le ki Siva Samoa ne ua sau nei. Ia alo pe oi wala i kiki a Siva Samoa i mo show whai pe o kua mana se lau tāla. A. E le ua kava ai tangata e toa lima. Ka ke ko se fulu. A. E whai koa. Ia e ki ofo ia a kele Siva Samoa i se mea. A ili seri, e kuma kua ili seri pese ngā lau loa tātou atu. Ia e le li e kalia so Siva Samoa. Ia a manatua foi le foi e fia siva nei tangata a fia siva nei tangata o le siva le fai e lama show le fai. A ua ova kele Siva Samoa a fai a fai a mai lo whaili fe mai. Ka ofi ka ko Siva Samoa o le ngā mai le manatua a o fai ana oso le mea o le fia loa le tātou atunuu. Ki ngā ngai loa ngā le 5 tālā le ia. Ia la la alu a fai mai le Siva Samoa. Ia la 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 Siva Samoa le la fai atu mo le. Ka foi le alii. Le ka fai mai foi le tulaga la i mea a. Ia anga le ka la la alu mai ia. Ia fai aku loa ia le whaili le alii lea. Vai, ia ua tau ka ofi ka Siva Samoa. Le ua fai atu nei le kele tupe mo ai na ka la le mea nei le Siva Samoa le sau nei na tālā. A fai mai lo sikama le mo sio. O le ka la ia le sukupe. O le ka la le sukupe. Fai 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 Siva Samoa. O le ka la le sukupe a. O la tulaga na iai, o le ka la ia le sukupe. Fai Siva Samoa whaalu tātou. Ia liliu mai lo tua, tua mai timuga. Ma le Felise Mikaele. Alofa atu ia Sally Moila Wong, le mafuta, tai lava Sally. A fekai lava, tō tele latou fou ia se vai atu ai. Tai lava ia latou nang share ina atu le tātou live. Share atu ia tō tele nisi mafuta mai. Ia e ia vaega le sina manino le mafuta mai anafi. Lei ke latou le uto mafuta mai fai. Uliana Malaimi, pena foi Sally Molia mo Wong, pena foi John Me Uli Simo. A fekai lava mafuta mai o taimi nei. Ia tala kau ina atu nei tātou pisinisi ia. O foi mai loa ila, ia o atu le vai pole asu mai tātou talo tau. Ia se mea. Nofo mai pe ina. Thank God it's Friday. Matua Thanksgiving nei na Amerika, Hawaii, American Samoa. Ia makanata foi ba a. Ia a e taimi e tala atu ai tātou laina. Ia fai e nei o aiga i nei Amerika, Hawaii. Pena foi latou mana mafi mai Amerika. Taimi leva na fai mai o Thanksgiving. Matua look fai kau ko Thanksgiving. Le ai, le ai, sa loa. Ke pe, o fai le sau ta story. Fa fa pese le mai sau ta story. Story, ke le ba ke sa ka ba le. Oh, ia wa wa fai na ta fa sa vale. Awa lava ni e fa sa vale se vanga na wa e foi mai fa sa vale. Man kau ni se. Te full fit te keve destroy man kau. Au sa mai mai pete se. Ma fai so so ni mo oi fa te no su sa. No te pasi ai no fa pitoa. Amata mai le 1.9% interest mo le tufa atu i sa. So le no chase le 6 1 4 o 1 6 8 6 1 4 o 1 6 8 ia po o Harry le 6 1 4 o 1 6 9 3 6 1 4 o 1 6 9 3. Sole, ima, ngai ala, sole, o la vai la pa ni ko ka vale. Ni se, man kau ni se, se full fit Kevin Destroy. Le tautua faavavega le White Beds and Furnitures, maua moega double, single, king size bed i ni tau talafeagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa ma laulau anagatā mo le faatotogaina lou maota ma lau laoa. Aua e te toe nofo ai ae afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, le valaau mai numera telefoni le 021 223 193. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. They call me Mr. Lover. I smoke now. All the good things I've been dreaming all night long, it didn't happen at all. So I tried to push it. E la nisi na tātou kapani pisinisi na whasalo wini ngol tātou ala leo. Tai atu lava ina tātou kapani na a whai na te mafuta mai ia pisinisi lava na lo mana mia. susu au ke lagolago foi nei tatou kamupani pisinisi na. Ia fai foi na i sau pisinisi o lo fia faasalalau. Le lava moa e faasalalau ai luga o le tatou alaleo stau matua sili o le taugofie. Faatalofa atu ia Mealoma Lefiti, faafetai le mafuta mai pena foi Sally Moila Wong, ia ma John Meuli Simo'o, ia ma Ofeira le fale tafilele mafuta mai, faafetai le mafuta mai pena foi tamaitai Uliana Malaimi. Ia ma kokele latou lea ou te le o vaavaai atu ai i sina mino a Simanino Paulo, pena foi ia le tatou i latou uma lea ua fai mai ia fai mai le tamaitai o fai mai Silimanino a nofo mau fai mai nā tonu a nofo mau. I won't go se mea. Don't go anywhere. Don't just sit there, relax and sauni mai lau pese. Fai sau pese te mena ai. Ia ma le tatou faasoa lena. Ia masalo uma tala atu le tatou interview mai. Interview mai le Lopei. Ka foi nai te mafuta e turo friends ma le Lopei. Lopei page. E pete vili mai foi a tau i lau page lea o le Fui Ava i Lili Fau Feagago. Ah, both we can read the message. Both i le foi la avatu lau numera e te vili mai ai. Ia pe a fai ai te manao a oe te vili sao mai numera. Na tuu loa i luga o le laina. Ah, te mea nei, lea fai mai Sally, ka mai lou fusi pau, ka mai lou fusi pau from Brisbane. Fusi pau. Ia masalo e se pese e tau fusi pau. Ah, ai maua se pese Fiti langa lea i Fiti se o tali. Seki John Meuli sa isi mo le la ka aku lau pese na o le Pasifiki. Le la ka aku mo e faafetai lava le mafuta mai. Mai latou uma ai mafuta mai. Le la ka aku ma ko pese. Le ma se pese le ka aku a Iuliana fai mai Felice Mikaele please. Ia ma Meloma. Hello, happy Thanksgiving from Seattle, Washington. Tena tonu ana e. Matua nei le fai le tatou Thanksgiving. Ia po le tatou faafetai. I nai Amerika, Hawaii, American Samoa, pena foi Kanata. Ia, malo, happy Thanksgiving ia latou uma nai mafuta mai na. Ia na foi ua se fai Thanksgiving. Ia ai ki ngai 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 mea foi o ngai. Ngai mea o teki, pepe ngai teki rako. Fai nai teki. Fasi fau lo oi fusi pau, fasi fau lo fusi pau. Oi o le fama, o le tangi o le fama le manao mai le tamaitai. Fai fai. A le tamai. Lako lako pala pala mai tau tau tau. Ia foi mai. Au au. Se mea le lako tau tau tau. Ia pe ona uina mai nei tatou kamupani pisinisi na. Ka ka mai pe tatou pese na le susuga na ia Chris Mona. E lo foi o ia ia Shaki e se ka ka mai pe se latu vai po le aso tulaga i tatou tau tau. Kau le fanga silafia i tatou uma. Ko le a tulaga e le tau tau le aso. A pena foi mai le aso ta. Okilani, i le sau. Au sau tatou tala Aukilani te mea le ua tulai mai toe 14 minute le tulai tasi i nei a matou nei Aukilani i le faasalalau atu ai nei o Tara ia na 19 tikri malu o le air temi nei na sulu ma nei le la o le aso atoa e 21 susulu ma nei le la i nei Aukilani o le poana nei 16 tikri nai timu poa taeao o le nei ma le aso taeao ia e faamalulu atu ia te outou Aukilani ia timu 22 tikri vevela o le ea ia e matua timu lava le aso taeao i Aukilani. Faatalofa atu i latou manatu mai Aukilani. Faafetai lava le mafuta mai aso laku plas tulaga i tatou talatau nisi vaega o Niu Sila atoa. Ia a le o sa ia le tulaga faapuapua Pelene 19 degrees sulu mane le la Kalaisike 15 sulu mane le la o Tenine 15 sulu mane le la Gisborne 18 Timu, nai Timu Gisborne, Hamilton 21 sulu mane le la Hastings 20 sulu mane le la Invercargill 18 sulu mane le la Manu Marlborough, Marlborough 19 degrees sulu mane la Napier 20 ia nai manaia foi Nelson 20 manaia New Plymouth 19 sulu mane la Palmerston North 19 sulu mane la Tauranga 19 matagofie pena foi Wellington 16 ia nai le o Timu le la Wellington e foi lava singa singa foi lele fa pusa mai e le se le o ka se pua hoa. Whangarei 18 degree ia nai sulu mane la i nai Whangarei. Faatalofa atu pitonuu uma lava na Niu Sila ia pe ona taua atu o latou tau e le gata foi lea nofoaga uma lava na faatalofa atu. Faafetai lava mafuta mai. Faafetai nai te mafuta mai i nei Niu Sila. Ato ato lako vai pala tulaga i tatou tau tau le tatou atunuu pele o Samoa. Sau ia e. Ia le whakari lava pala tulaga ke mika mai tatou tau tau mai Samoa. A le sau ma le tatou vaalele foi le Samoa Air. Ka mu mai, ka mu mai. Lea ua tua la mai Samoa te sulu minuta le tula lua. 30 degree vela o le air temi nei. Ia na e whai mai ese le pua oa. Ia na foi oso me foi osa vili whakaukau. E leo manaia le tau Samoa temi nei. E leo la. E leo timu foi. Ia na pe whai le. Ni foi le paolo ia ae savili foi lele ia na foi toalua nai timu cloudy and thunderstorm. A o tumau lava vela latou ia 30 tikri. O po nei 26 ia overcast ia na foi e na fai se tau malu na po. Ala so tau tutusa le tau le so pe na foi le so tau 30 tikri vela o le ea a thunderstorm in spot. O taimi nei sa mau 30 minute 31 31 minute ona tā lea o le itula e 2 i le tatou atunuu pele o Samoa. Talofa atu pe afai nai mafuta mai Samoa, kai lava le mafuta mai. So laka mai pala tulaga mai tatou talatau na i i na Australia. Australia ua alu atu i Melbourne. Le itula mai 31 minute le itula e 11 i le taeao i na Melbourne. Faatalofa atu ia latou uma lava nai mafuta mai Melbourne. O se le mafuta mai Melbourne taimi nei. Oi, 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 faatalofa atu i le tatou faleaiga, faleaiga ga. Ia na faatalofa atu i le tatou faleaiga na a le tatou o Feira Mix QC i na numera 10 Railway Crescent i na Promitos i na i Victoria Melbourne. Faatalofa atu i le susuga i le pule ma le faletua le gata o le aufaigaluega a le tatou faleaiga. Malo lava. Ia na afai na atu mafuta mai na Melbourne, pe na atu fuafua te malaga Melbourne. Aua ne le alu i le tatou faleaiga na faleaiga Samoa. Numera 10 Railway Crescent i na i Promitos i na i Melbourne. Fakase manaia. Faatoa atu tatou talatala Melbourne taimi nei 12 tikri ma le taimi o le aso a 35 ia na timu Melbourne taimi nei o le po ana nei 11 timu i ma le aso taeao 17 e timu couple of shower i le aso taeao tusa le tau nei faapena foi le aso taeao i na Melbourne. Au taimi nei e toe 10 minute o gata le itula 11. Ka koa aku i na i Sydney, Australia. Sydney ia mafuta mai ai ia toatele o latou le mafuta mai le mafuta mai koe 10 minute atu le 11 i Sydney. Ia le fai mai o ka se manaia o le tau i Sydney latou ia matua eseese a Melbourne. 24 degrees sulu manaia la i le so o le po ana nei 15 nai timu ia ma le aso taeao. O ka se manaia le sulu manaia la i nai Sydney i le aso taeao. Pena foi ma le so 24 degrees velo ia na okay ia. A na ua toe 10 minute tā le itula 11 i le taeao. Tua atu lena i Brisbane. Brisbane, Brisbane sa kongi, le sa isi vaega o nge, sa fai palemia. Ia ngā, ngā kongu anga le utao ia. Ia mai i vaega o nge fa ninja. Ninja na kongu. Ngā, lau ninja, le nofo lau ninja. Atu atu Brisbane mea o ia lau ninja. Ia mai tamaitai na o Liana Malaimi na ia ifo ina. Le utu lana toe minute tane itula 10 i nai Brisbane. I kau se aku le ninja. 25 degree le sulu male la i nai ninja. Sole se kau Brisbane na kau ko ninja la ko ia. 29 na sulu male la i nai Brisbane na so ia ai ko se male le tau Brisbane. 16 degree ma lua le airport nei ia ma le aso tau 30 o ko se vela o ninja. Brisbane, faatalofa atu Brisbane, o taeao le mafuta mai, o latou taimi na toe 9 me toe 8, na ua toe 8 minute le itula e 10. Atu atu i Perth, Australia, i le mea o lo o toatele foi latou na o lo o mafuta mai ai ia i le tatou website, ia aemaise luga o le tatou Simple Radio app, pena foi ma luga o le tatou website, le www.lobaytvradionews.com. I le 17 degree malu na i le taimi nei Perth. O le taimi nei, koe 8 minute tā le itula e 8 i nai Perth, Australia. O le aso atoa 22 degree, sulu manaia la, po ana nei 12, ma le aso taeao 22, 20, 20, masaga, masaga le le so ma le aso taeao. Woohoo! Maua le tatou masaga le so. Ia, na o Perth, masaga le latou talatau le so, pena foi ma le aso taeao. Taeao Perth, ia na, uma la Australia latou. Atu atu loa i na i le vaega o lo o fai latou Thanksgiving i na i San Jose, i le mea o lo o mafuta mai ai tamaitai o Ese Foleni. San Jose, o fea oe le ua sau, California, ma le sau. San Jose, i le vaega na o toatele latou na mafuta mai San Jose, California. Ia, masalo na e pisi a latou i le isi taimi, ia ona o la e kuka, lau tau sasami. Ia, lele ua sau, le ua toe 7 minute le itula e 6. Ua leva ona uma le Thanksgiving. Ia, o mea la ia na o le na o le maoga skivi na ua. Le ua toe 7 minute le itula e 6 i na i San Jose. San Jose, ia, San Jose, ia, se ale San Jose, lo se se San Jose, San Jose, lo kiki lo ki ai. San Jose, California, lo ki, e le ka sau San Jose, California, ne. Ne o sa. ai se vave o lou vaai atu i le San Jose le e le faatoa sau. Le sao lava, toe 7 minute lava le itula e 4 i ina i San Jose, California. Talofa atu ma te au Esfoleni, ia ma le latou aiga ma le toatele o latou nei mafuta mai i San Jose. O le aso atoa nei 19, shower late in the PM, na po na nei 12 nai timu ma le aso taeao 17 timu. Nai timu San Jose i le Soul faapena foi ma le aso taeao. Talofa atu San Jose, tagata o Amerika atoa lava, ia na o lo o sauni atu latou, ia na ua uma foi i le tele o mea o le tatou Thanksgiving, ia masalo na ua, ia kalofa i tiki, a kepi, so they kalofa so ngai tiki, so Thanksgiving la ko wai ki ngai ngai fua teki la ko ia so e le se mea e le a se mea lava e se fe au lava o ke pi na mea a a le atu i le tatou Long Beach i le toatele foi latou na o lo mafuta mai ai e te matai mai na fai ai ia Long Beach a masalo kukusa tau matai mo le vaega lea leaga e le flashing mamao a Long Beach ia le ua sau ia na toe 6 minute le itula e 4 20 tikuli ma e te mea o le aso atoa 20 sulu manene la ina i Long Beach o le po ananei 12 le aso taeao 21 manaia le tau ina i Long Beach. Ko aku la ia masalo i ua uma i masalo o le tele lava vaega o Amerika ia o le tele foi ina o tutusa uma. Talofa atu ia Laki Laufale, malo tautua faalogologo atu i le itu alofa. Ui, seki, seki la, pele ua iloa e le susuga faafeagaiga ia le tatou alaleo. Faafetai lava Laki Laufale, ia le mafuta mai, ina la e faalogologo mai, faafofoga mai le susuga i le faafeagaiga i luga o le tatou Simple Radio app, ia le ina i luga o le tatou website, www.lopetv.radionews.com. Talofa atu ia Vesi Chief Po, good morning KP, ua mai oe le uso. Malo ki uke ni aso, alofa. Whaanga vatu nei Brisbane. Ui, kasi la Brisbane. Vesi Chief Po, faafetai lava nga. Ninja! O Ninja! Ale o Brisbane. O whaiva manatua au mea avani, ui ua kele kako pese ua sau. Pe ke pi mai se peni tusi e lalo tatou pese. Ola ola. O ka se vela, 32 degrees. Io o Sally le mafuta mai fea. Fea le mafuta mai Sally. I ngai Brisbane fo. O kele o Ninja e mafuta mai ari ia. O kele o Ninja. Ia, fai se mea ke ule toe mafuta mai latou. Ia, se mea ke ule koe mafuta mai latou, ule fiafia latou. A, singa pese ngale ma le vaeva Kirisimasi moe. Oe, please, seki. Alapati Liko na mananao mai se pese mai le vaeva. E talofa atu ia Darren Namulauti. Faafetai lava Darren mafuta mai. Ia, faasolosolo pea i luga. Na faatalofa mai ia o Favor Fale Tafile ma se fua. Faafetai lava o Favor John ma ia na faafetai mai lava e susuga ia John ma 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 Mauli Mauli Simo'o. Ia o le fasi fasi pau lava la e tangi me ka mai ka ele o Sally ia me se fasi pau fasi fusi pau. Ma sasa ia no ka mai sa mo fusi pau a. Le fusi pau foi le le fama. Ia, te atu ngai lalo, ia, kau lava ona faailoa atu foi latou o lo mafuta mai. Mai Carol Mulitalo, happy Thanksgiving from California. Malo mafuta mai te maitai o Carol i nai California. Sally Moile wa malo le foi, DJ, my song request please ave au Richard Parker. Ua la pese ka mai ka ua sa. Alapati ua uso faatalofa atu ia Ese Foleni i ngai Amerika. Ia, Alapati, Ese, ia lef mafuta mai le susuga ia ia Alapati Niko, ia na uso mai faatalofa atu ia te oe Ese. O taimi nei, e so te awina tana tatou pisinisi le ola kula ka aku le pese. A le tamaitai na Uliana Malaimi, e pei ona moni manao mai ai, ia o le pese fai mai. A fuli mai lo tua, ai to mai timuga, pe amana e tatou kamupani nei, lela. Ke pi, o fekau le se ta story. Fa ma le pese le mai sa ta story. Sorry, ka le ma ka sa ka vale. Oh, ia wa wa fai na ta fa sa vale. Awa lava ni ia fa sa vale se vanga na wa e foi mai fa sa vale. Man kau ni se, te polo fitu te keve destroy man kau. Au sa mai mal pete se. Ma fai so ani mo oi fa te no su sa. No te pasi ai no fa to. Amata mai le 1.9% interest mo tu fa te no sa. So le no chase le 6 1 4 1 6 8 6 1 4 1 6 8 ia po o Harry le 6 1 4 1 6 9 3 6 1 4 1 6 9 3. Sorry, ma, sorry, ni se, man kau ni se, te fulu fitu kevin destroy. Ke pi, o fekau le se ta story. Fa ma le pese le mai sa ta story. Sorry, ka le ma ka sa ka vale. Oh, ia wa wa fai na ta fa sa vale. Awa lava ni ia fa sa vale se vanga na wa e foi mai fa sa vale. Man kau ni se, te fulu fitu te kevin destroy man kau. Au sa mai mal pete se. Ma fai so ani mo oi fa te no su sa. No te pasi ai no fa pitoa. Amata mai le 1.9% interest mo tu fa te no sa. So le no chase le 6 1 4 1 6 8 6 1 4 1 6 8 ia po o Harry le 6 1 4 1 6 693 21 4163. Sole, manaia la sole, o la mai la pani ka ka vale. Nissan, Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive. Le tautua faamama-avega le White Beds and Furnitures, maua moega double, single, king size bed i ni tau talafeagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa ma laulau anagata mo le faatotogaina lou maota ma lou laoa. Aua e te toe nofo ai ae afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, le ma lau mai numera telefoni o le 621 223 193. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Tēnā eva ia ka pāngalalo, eva ni ngalo ona eva mai ia Yaros i le Motor K Cars faamama-avega mo oe mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia o aitalafu i se peimeni gafatia e se tasi i le latou finance facility. Manatua aua ne i galo e Motor K Cars 10 Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040, 525 3040, pe asiasi latou Facebook page Motor K Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Ia na, nisi na o tolu kamupani pisinisi na o faasalalauina i luga o le tatou alaleo. Ia le faatalofa atu ia te Niu Junior Iakopo Lotunuu. Malo soifua, malo le NKP. Ia faatalofa atu ia te Niu. Ia na o le vaega lena o lo o faamanatuina le tatou Thanksgiving. Faafetai lava, ia pena foi ia ma i latou uma lava. Taimi nei, ia aua ne alu ese, lea o lako e ka aku le pese tamaitai, ai foi le igoa o le tamaitai, o fe ua alu aku e tamaitai Uliana, Uliana Malaimi, ia lau pese e lata atu, ia manatua foi la le pese, ia fai lava sina umia o le pese, ia pe a ma le 7 minute o le pese, ia o loo manatu lea la aku aku e nei a tatou kava aku, ia so laku lava se i kaukali le telefoni lea na vili mai, ia ona o lea ou te alu aku e kaukali, ia lea la atu atu Facebook, o lea la atu atu luga le tatou kava lea, e o koe foi au nei, Aua lava nei alu ese ma le tatou polokalame e foi mai ia toe faaauau lea o le tatou polokalame tā uma tatou pese na e pei ona moemanao mai ai le tatou au mafuta. Taimi nei, Uliana Malaimi, lau pese lea pei ona moemanao mai ai fai mai a fuli mai lo tua ai to mai timuga. Tina, na singa mai la sa fia oi. Yeah. E na so mai na suga na Richard Parker e na foi le pese na mai suga ia Felicia Mikaele e na faafofoga mai pe ma mai te mai China Uliana Malaimi. E tulai mai su 3 minute e tulai tasi te faatalofa atu i tatou nuu pe na futa mafuta mai i luga o le tatou Samoa TV Tala Samoa Radio Tala Ave. Ia o le Mr. Amo pela kamo KP i le tatou polokalame lea o le Just Do It. Tai lava le mafuta mai. Ia a taimi nei lea ua 13 minute ai le itula e tasi, ia faasolosolo pea le tatou polokalame te faatalofa atu i se vaega lea o lo o like mai luga o le tatou Facebook Live. Ia faafetai atu mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, ia po o luga foi o le tatou website pe o mafuta mai ai le susuga faafeagaiga ia Lucky Laufale. Faatalofa atu Lucky Laufale le gata i lea faletua ma nofo alo o le tatou ekalesia na River of Life i ina i Glendale i na e Manuleua. Fai foi na tau saili po o fea se mea na tele o si fai tele o lotu nei taimi. Ia manaia foi lou susu atu ina te asiasi atu ai ina tatou ekalesia na ina i Glendale. Le mea i le library foi lele community library a Glendale. Ina lava i shopping center Glendale i tua. Ina no fai sauniga le susuga na ia Lucky Laufale ia mai le taeao. Ia, te vili foi laki telefoni la se ina tau atu laki telefoni. Ia, manatua foi Lucky Laufale e ia fai le polokalame na o le tatou o le upu o le Atua e le pona e le i la ina ia aso lulu taitasi. Amata mai le 6 se paia le itula e 8. Aso lulu taitasi aso uma lava, le aso uma lava, le aso lulu o ne galo ia te oe le 6 se paia le itula e 8 i afiafi uma tulituli. Ua kulikuli mai, tulituli lava. Ia tuli lava lau manu na sa ia sa u. Ah, taimi nei, ia, faatalofa atu i se vaega sia lea vaavaai atu i e Uliana Malaimi o Fei o le Fale Tafilele Taliau Mari Pau, Fanau Foisina Manino Paulo, Katie Avito, John John Meauli Simo'o, ia, le invite aku loa e John, ia, na e mafuta mai pea tatou ala. Alapati Niko Sikele, Lau Simo Mua, Asa Olotoga Telea, pena foi Kau Mulitalo, Pato Olivas, ia ma Sally Mo, Sally Moilo Wong, Victoria and Fatu, ia pena foi Leva le Um. Faafetai o mafuta mai, taimi nei, ia, tualapo e aumai po o le a se tulaga o i ai tatou news mai le tatou atunuu o Samoa. Faatalofa foi a Faavae Loapu Malo Atu tulou mafuta mai. Mai latou uma lava na pei ona taua latou suafa. Faafetai lava le mafuta mai. Ia, afai na te mafuta mai, a na te fia silafia nisi o fia mafuta mai i le tatou Just Do It. Kama i le share atu le tatou live, ia ma tuu i luga o lau page, ia, na invite le friends ma le aiga mafuta mai. Ia, ona mafuta mai lea ma uma KP. Ia so aso uma lava vaiaso gafua tau se fai le aso Faraile i le 12 le aoauli i se paia le 3 i le afiafi. A taimi nei, e i ai le pese lea ma manao mai le tamaitai o Sally, Sally, ia o la pe ka kula pese o tele iloa pe le a le pese la ta atu nei, ave au. Le le mai mai ave au, i Richard Parker mai ave au. O la pe ka kula ave au, i Sally ave au. Po o le a le pese lea Richard Parker mai ave au, si o la pe i pe vave e i, a le ke pi, ia, si o la pe i ka kula i pe vave e i. Fea le ave au, ave au. Ave uma ma oe, pe o le ave uma ma oe, ke le pesa oe, ave au, ave au, sau ia, sau oe, ave au. Ia lele ua sau, huhu! Sally, ia lea ua ta atu lau pese pe ona e manamanao mai ai, ia e faafetai lava le mafuta mai Sally, ia o le pese lea ta atu e mole i alofaga o Sally, ia le gata foi loa se ma faafetai aku ia Sally, ia ona o le mafuta mai le tatou polokalame. I lana pese lea, mea Richard Parker, Oi fefe, i se kau whakopekope mai luma, leaga leva aku le vanu mai kalo. Fefe, kalo whae, e mea musu i kalo i, a. E no vave sa. Jamanu ole sami Ilawa fiona Nei Malaya Lonely tautinga Ua e feau A unga Ua o leiloa Sa uanga sala te kenge lea alii o. Ia o se kenge, ia e faalogo atu lava te paka alii a mea o le teine. Oi! Lau tilotilo aku i le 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 foi a le le foi le vino, le vino le pese, faapea o se kenge le faakaukau mai o le ulu, faakaukau mai le ulu o le kama pese po o se kenge. Faakaukau mai o le ulu. Ia na se whamalia la suga na Richard Parker, ma pese na mai ave au. Ia pe mo mana mai tamaitai na o ai foi le igoa o le tamaitai. Ia ina sau ia le igoa o le tamaitai e ke whenga fo. Fo ia i le suafa o le tamaitai. Sally, tamaitai o Sally, Sally, Sally Moria Wang. Tai o le mafuta mai Sally o tai foi mo le pese. Tiniu Tune ia kopolo tunu pena foi ia la Titu la Lemcam. Tai o wha o apu ma lo tut pena foi tamaitai o Diana ma la Emi. O nā lo mafuta mai. Tai o le mafuta mai la tu uma ngā te roto tele la tō le mafuta mai. E wha sina manino. Paulo song request please KP no matter what they say. Na ofi. Tulaga nei e la kau pe tātou te pese pālangi ia. Te whamanino atu lava ia sina manino. Whai lava sina whainga ka ka e kei lava lunga le tio latou ia tātou ai. A ka ko lo pese pālangi lunga le Facebook. E poloka mai tātou live. Ona i le ese ka ko right. You got no right. E tātou ai pese pālangi. Na o pese Samoa i le tata. Ala ka mwhai atu pe ai. Ma nei te pese no matter what they say. A te mene, ia, pe ngai whaafonga mai pese na tātou. Ia, ave au. Pese na ia pese pese wele se mafutanga ua mai a ia sa le lei mana ia ia na pe ua uma le alofa a ia na. E la o mana o lava le tama e ave ia tu'u ia i nu'u le aiga. Ia ua sola lona alofa, o le mea tonu lava lena ua mana'o ai o ia e ave ia e tu'u i nu'u le aiga. Ia e o kusa pei o le pei la o le uiga o le pese lea e faalogo ai. E pei foi lele o se mea foi lele pei e fai atu loa sa'u faamatalaga pea ia lafo ou sesē i nu'u le aiga a ona lau ke iloa ua lau sesē. Ia ona o le alii la lea, o lena ua ua leai sona alofa i le tamaitai, na alofa mai e ave o ia e tuu i nuu le aina ona ua agasala ona ua leai sona alofa. A tulaga na i ai, a ia afai ua leai se alofa o le isi i le isi, e leai se mea e ke mafai ona e toe fai atu i ai. Pau lava le mea o le faauma ia ma move on the life o le tagata latou ia. E leai se mea la e soona naunau atu ai ma e tagi ai, ia ma e taufai ai se mea leaga ia te oe lava ia. Ma na ua e silafia lea ua uma. La ua i ai le isi tagata la ua alofa i ai le alii la ia po o le tamaitai foi. A. Manatua e alisi maitaʻiga o le matou nuu i Samoa. Falagoa fai le misa, o ko se misa. Misa, misa, a, falagoa fai le kamaikaʻi. Matua o mea uma ia o tupu i luga o le misa. Falagoa fai le kamaikaʻi i le tamaloa. Alu! Alu ese mai le matou aiga. Matua le aiga o le tamaitai lea e nofo ai. Alu ese! Alu ese mai le matou aiga, ou te le o ke mana'o ia te oe. Ia, ka mo le tamaloa ia, matua tagata tamaloa lana ako savali ola alu. Ia, alu tamaloa la alu. Ui, ae tagi au e kamaikaʻi. Tagi au e ma alu. Mai e sau, foi mai, foi mai, foi mai. Ae alu lava tamaloa. Ai ke loa e le mea malie. Na oo i le sao o le aiga le alu o le tamaitai. Alu i le sao o le aiga fai mai, faamolemole le sao o le aiga, le sao o le aiga, molemole se i taofi mai si ou toalua na la alu. Taofi mai si ou toalua na la alu. Oi, ko makanga kele se mea se kupu ko nuu se. Ko whenga ke pi. Ale ke pi. Makanga kele mea kupu ko nuu se. Makanga kele ngā mea e. E o ka whai awaha ko e o koe. Ko e o ko e koe. Ko au mai so ka makanga kele ko mea so. Nā tulaga nā tamaitai nā. So ua valaau valaau atu tamaitai le alii. Foi mai, foi mai o au kalaula. Ae fai mai alo kamale ai ua ua valu. Ae kei ua vaai atu. Ae kei ua vaai atu ai mai ua alu ua tamaloa. Vaai le ua ala atu alu atu loa fai le sao o le aiga mai lau afioga. Lau afioga le sao o le aiga se i taofi mai si ou toalua na kolo atu la alu. Ua ku nei le sao o le aiga ua le pela kala mai. Toe! Vai foi oe fai lua aiga. Ia koe faalogo o le sao lea o le aiga na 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 sa leai ona toe foi ai. Na na toe foi ai le a foi au. Eva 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 se ko so mai pese le Eva Eva pe mra mai le susuga ia Pati Eva Eva Christmas song fai mai moe pepe moe pepe moe pepe o fea le moe pepe tau pe o le a lava se pese o i ai. Pau lava le mea o le Christmas song. A, mo e pepe, pepe ua fanau mai. Ia kako aku ia le pepe ua fanau mai mai le Veva Band pe mana mai le susuga ia Alapati, Alapati, o fea o i ai Alapati, lea, le ua sau. Ia na susuga ia Alapati, Alapati Niko Skele. Ia na fai mai manao i se pese. Ia mai le Evaeva Band. Ia lea la ua lako e ka aku. Whanau mai pepe, ia, o le pese foi le taina atu ona o le ua latalata foi na o tatou Kirisimasi. Le taimi e whanau mai ai le pepe fao. Tulai mai 27 minute atu le tasi, amo tatou pese la. Poe mai auina atu po ai tatou news mai le tatou atunuu pele o Samoa. Ia ma tā atu tatou pese le ia se manino. Poe mai sisi o pese manaia lava faamolemole lava. E sa lo faalogo le pese le tā nei pe o kau maligi a kolo i maka ni ke pi kolo e ma kau maligi. Ko sa le ka ua sa le kau maligi o lo i maka le pese na ka nge sa le le a fau fau le pepe o le Kirisimasi. Ne o ka ngau mai se ala mau lalo la ko ia. Ko maligi o lo i maka sa le o ki lo loko. Mo nga sa le lo kingo le te alofa le pepe. Te kai na fa siusa nga le nga mai ale. Ai fa siusa nga le nga mai na. Le susuga Alapati, Alapati Niko Skele, e fai mai se pese Kirisimasi. A ma lo lo te Alapati ma ne te pese le. Te fa manatu e fai tātou le agaga o Kirisimasi, le agaga o le loto maualalo, ia ma celebrate foi ia le whanau mai o le pepe. A ia, o toatele latou talatalanoa ai foi nei mea o Kirisimasi, ia aemaise lava isi, isi foi ia, isi foi ekalesia foi ia talitonuga i le keleaga fai mai latou ia te au, manatua le fale lea o te ia, le fale lea o le vaega lea o le building lea, ia na i ai ia Initia, isi foi latou talitonuga, ia fai mai latou, afai o na ua tou, na ua tou faamanatuina le whanau mai o le pepe o le tou alii faaola. Ia lea ou te vaavaai atu ia te outou, ko mea la kala ngā ia e wha. Wakala ringa fai mai, wakala fai mai le ringa, wakala fai mai. Ka mai, ka mai pai kala le ringa, lo ko pingi lo ke mingi. Fai ngā ke pi. Mai a kala si si vaega na ia latou ia. E se foi le faamanatuina o tou aso Kirisimasi e. Aku ngai ko paki ama ko o ngā whaso lako. Tō tere o tō ko aku ra ki ke me o le loto ri a aku ngai paki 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 ko me ngai whai. Ya ma ku le paki e le whai me paki e le whai aku paki ki usu lunga. A tala le whai mai a te au e se kala hau tala latou. Ko tuna le tō pepe fou ri o tō tō tatu ko Kiristiano ri a tiro atu ri a o tō ri ma paki paki ko me ngai whai. Ko o ngā whaso lako. Ko se season o ngā season ngā o ko Kirisimasi. A ia le sa tala whai atu ia matua la tō te rā ekalesia nā ia o lo o ekalesia. La vai ia o vaega nā i whaasa ia le mea nei o paki me pena. Kale no tāte kusaka ko kape kusaka ko. Whara e kusa tātou a ekalesia e fui o ko ngā ko ki whai mai. Ngā ko ke ngā whai ko ke o ngā o ko. Pera foi mātou ke Kiristiano foi a o ngā foi. Paki kusaka ko. E le whapea la lelei uma tangata. E Kiristiano tātou, e le Kiristiano 100%, e le Kiristiano 50%, e foi le Kiristiano 1%. Nei oe a! Nei oe a! Nei, e le ia o au e 50, au le 50 ke pi. Masalo foi tō tele o tātou e 50. Wa o ngai o kou ko le o kou ngai ma ko le ia mas 50 ngai o kou. Ia wa ia ia mea ka o le o le vevela le vevela. Le malili le malili. Ia mea ko ngai 50 50 ia. Ngai na whare o ngolua o kou. Whare o ngolua le o kou. Sa foi ke pi pe le o ngai nga 50 50 fo. Ia. Anga pe o la la pe tātou le mea foi lele. Anga whai mai ia. Vaega le whai mai e a le vevela a le malili ma malili a le vevela ma kua vevela a ua whaalongolua e whai mai la e uai mai tu inga tangata whapena e vaega e tai 50 50 a pea le tau ta whapena a ua lava nei 50 50 sesi whai ia se lau se lau uma tātou ia a whai whai ua e se lau vevela se lau ai a whai whai ua e se lau malili a malili E mea he konga whai o kou, o koe 50 se se 50. A whai o maha e se lau, se lau. Se lau, se lau, uma mea. O koe 50. Mea me ruai mai o kou. Ruai mai fofo. Ui whai galuega keipi. E talofa e nai song Rihanna faafetai lava e faatalofa atu vaega e mafuta mai e i ai a faavae e penā foi ma taeao fou faafetai lava taeao fou mafuta mai ia ma tasa se tasa mua faafetai lava Juliana Malaimi a a mai mai isi vaega mafuta mai luga i faafetai lava a e mafuta mai ia o o o mea lava e avatu lava i ina ia e le o se mea lava e ono mafa o ma e ma e afakia foi se finagalo o se isi o mea lava o le show o le mea o le show o le tatou show o le radio show o le tatou radio show le fai talofa e kala pese tamaitai o o tio o le finagalo tamaitai o o sina manino sina manino a faakali mai le pese a tamaitai o o faavae ia o le fatu fai mai o le fatu ia o kele pese ua taunuu mai faatali mai pese faavae a le la sauni mai le pese a tamaitai o sina manino ia pei ona fai mai fai mai o le pese sina manino song request please KP no matter what they say ia lea la taumafai e tā atu ia a afai lava e poloka i le tatou Facebook live o le ua sui o le ua sui mai le pese o le ua lapo maua mai le pese a Nato Brother faasausili o manatu ia lea la lea la o lea ua manaia lea la ua manaia lea ua maua mai le pese a tamaitai o lea ua sui mai la le pese woohoo faafetai ua sui mai le pese a tamaitai Tiniu fai mai Tiniu o le pāki paia oka oka e sole nei pāki me pāki paia ai fefe ia a fai mai ia Simon a fai mai ia a fai mai ia Hatasa se tatasi mua KP 1.5 tusa uma tatou o le ola tauivi lava mo le alii manuia le weekend faafetai lava atu sena o le ola tauivi lava o le ola finafinau o taumafai e le se lava pasene se isi a fai mai faavae 40% oe KP ia na 40% le leaga ae 60% le lelei ia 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 E taimi nei sa lau ka aku le pese a le tamaitai lea o so aku lai ka aku sina manino fai mai maua le pese na atu professor usili o manatu so lau mai pe ia lau vai atu le te vai atu nato nato ina sauia nato nato brother o fea iai oe a o lako e sue mai le nato ia ai se ka aku la nei tatou fasaga faapisinisi nei a lea ua vai atu lea se ka aku mun tafa faapisinisi lea ai se o lako e sue mai le tatou nato nato brother se le uma ni manao mai ai ia tamaitai o Ia maka mai ka fai. Ke bi, o feke le se ta story. Fa fa pese le me se ta story. Sorry, ka le ba ka sa ka ba le. Oh, ya wa wa fa na ta fa sa vale. Awa lava ni e fa sa vale se vanga na wa e fo i mai fa sa vale. Man ka ni se. Se full fit te ka de strike man ka. Au sa mai mai peke se. Ma fa so so ni mo oi fa te no so sa. No ti pasi ai no fa pito. Amata mai le 1.9% interest mo tu fa te no sa. So le no chase ni olo tasi fa o tasi o valu olo tasi fa o tasi o valu ia po o Harry olo tasi fa o tasi ono iwa tolu olo tasi fa o tasi ono iwa tolu. Sorry, ma ngai ala sorry. O ma ia la pa ni ko ka vale. Ni se man kau ni se se full video Kevin Stripe. Le tautua mavavavega le White Beds and Furnitures maua moega double, single, king size bed i ni tau talafeagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa malaulau anagata mo le faatotogaina lou maota ma lou laoa. Aua e te toe nofo ai ae afio mai le Wise Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, le ma lau mai numera telefoni le 612 23 193. Le Wise Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Tēnā eva ia ka pāngalalo ava nei ngalo ona eva mai ia Yaros i le moto ke ka whakamamavenga mo oe mo le whatupeina lo sa whatasi ai mai tū whatasia o ai talafu i se peimeni ngā whatia i se tasi i le latou finance facility manatua aua nei ngalo moto ke ka se fulu Station Road Penrose telefoni o le 525 340 525 340 pe asiasi latou Facebook page moto ke gas mo whakatoa vaiaso taitasi. E la nisi na toro kapani pisinisi na o whasalau i le mua le tātou ala leo. Te whamanatu atu lava le tātou vilivili ma le kalikali pe a tale i tula e lua. Aua ni alu ese, aua ni alu ese ma le tātou vilivili ma le kalikali pe a tale i tula e lua. E le la vilivili atu ai ma e kalikali mai. Ia, a fai foi na te mafuta mai na Amerika, a fai foi po o whela mea so sa tunu na te mafuta mai. Ia, a e fai tātou Thanksgiving. O ai nisi na te wha te whaamanuia i le Thanksgiving i nai Amerika, wa i American Samoa, pena foi Kanata. Taimi nei, e au ka ka ku tātou pesi pona mana mai te mai tai. Oh, sina manino, sina manino Paulo le fai mai, fai mai mo le pe whenga mai le pesi na Nato. Brothers ma le faasausili o manatu ia na e feature mai foi le susuga ia Shorty Cap ia i ina i le tatou pese na le ua faasausili o manatu. A ma tatou pese lea ia ona ua atu lea avina atu nei tatou news mai Samoa ia soo atu ai lea ma le pese faavae ia ma le tali le si tatou pese na na ua vae atu i lalo. Shorty Cap. Oi, ko pulka ko pese. Na se maria na na tu para se pe mo mana mai tu mai ta na o fe fo ia tu mai ta na sina manino bo tele se manino mo le pese ma tomo fie ia le pese fo ia nga mo tato ia na pe ona faitio mai le oli na o le nato pe na fo sori cap ia ona o le o fa ko le password fo le Facebook la to ia e ka mo fo ko o le le tulaga nei tatou, ia, o lea lava ka talanoa atu ita i lenei taimi i lenei aso ma lenei aso. Ia, pe tala, ia, ai ke o faalogo atu ai ese foi tagata le oso mai nei mea. Oi, ke ona fai. Onge e koe text mai. Oi, nga amata malo lava le soifua. Malo, oh my, hi. Oh, what are you doing? Ia, alofa, o lea lava. Nga amata o talanoa lelei. A ua ka ke ia le. O sau, o sole, onge koe vili mai, onge koe mese mai. Onge koe mese mai se kangaka i. O ko lua. Ia, na na te loa, ia nei page, ia po Facebook page. E langa la, o le ala na, e ala na vai atu ai. E o le igoa lava, o tasi a le igoa. E le pe o si Facebook page e kave koe toalua, o le igoa tamaloa ma le igoa fifine, pea o Sarah and Sam. Sam and Sarah. Ia, a o le page ai, o lena le page ana o Sarah. Ia, o lea kaka, malo Sarah, wa mai. Mai Sarah, manuia faafetai. Ia, o Sarah mo'i lana. Ia, a waka ke ia. Ia, waku Sarah. Wa mai. Mai, o ngai koe mese mai lo kōrua. O le o ngai pērau kala na. O ngai pērau kala. Ui, ia, mo wai o kepi. Ia te, o te nā. O ke mese aku si kaimi kala kala mua aku as kinga ngā sina. O ke ia koe sa mo si mese sina fa mai. Oi. Se, ia se ko ke la mai nunga Facebook. Ia. Ia o sina, ah. E se karaka. E ko lua le sina. E se mai ko lua le husband o sina. O ko ke ko mese mai foi ko lua isi karaka. O ia. Ia ma tola te tano le ia a kipi. Ia ka mo le ia ka mo masangi. O mai. Na mo ia fa fekai. Ala mo mai ka ko le kio le la laku. Ne mai tole. Ia ko ke mese sa mai. Ale sa fo. Ale sa fo te malo. Ah, ia sa fo te malo ke ti. Na la ko sa o ia. Na mo mese sa o fo ia ia. Mese sa o mai. Mese sa o fo ia. Te me ia le so la ko vai plus la ngai tatu talo mai news mai Samoa vai te talo fatu ia se sila ngatu ma. O ko nia nga o 50% le anga pe a so i ka mu fe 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 nga tiniu tiniu manuia tele ia le tatou Thanksgiving ia po le ala tulaga nei fa va apu ke pi ma sewa. O ia vai te mata o le fa vai e fa vai le mai fa iri ke pi. Lei lei yes ke ngera fa vai na ko ye. Le ke ke ngai no le di na password ni ke na ve ye. Tama te ko ai para tulaga ngai tatou news mai Samoa a fe ia fe fe le o sau a. Tua fa mo fai na atu tatou news nei ia o le lagolago mai lava nai tatou company na e tatou Manukau ni se. Na su fitu ke try Manukau pena foi tatou Wise Beds Furniture i nei le 212 Preston Road pena foi tatou Morke Gas i nei se fulu a Penrose wa isu ngai au sein. O tamne. Ora ko vai para tulaga ngai tatou news mai Samoa. Era o mai tatou news ma news lea Samoa Tuilaepa reaches 20 years as Prime Minister. 20 tausaga talu ona Palemia le susuga le susuga ia Tuilaepa. 20 tausaga na ua mark nei le faamanatuina le 20 tausaga talu ona Samoa Prime Minister Tuilaepa Sailele Malielegaoi is today marking 20 years since he became the country's leader. Okay. And that is the longest serving Prime Minister in Pacific region. Ia na ia o ia o se tagata ua umi tele ona Palemia i Pasifika lava latou ia ah ko kai se umi sole ia na ia pei ona vaavaai atu ai fefe le umi sole ia ah ia o le tulaga lava le ia e ala foi ona ona pupuu Palemia isi pa isi tagata ia ona o le tulaga o le maliu ia po o le soifua maloloina foi ia po o le tulaga foi ia ua le le talitonuina e le Malo. Ia ae pei ona vaai atu ia le 20 tausaga talu ona Palemia ia ese ai isi tausaga na faipule ai ma Minisita ai o ia o le soifua atoa nei ia a susuga Sailele Malielegaoi ua ave uma i le tatou atunuu, ave uma lava lona soifua e tautua ai le atunuu o Samoa. Ia na lau le vaai ai le isi taimi mo tau le isi taimi mo lona aiga tua o le tagata e alu e faigaluega mo le Palemia o se atunuu ua alu uma lona taimi. Alu uma lona taimi, 20 tausaga o alu lona taimi galue ai mo le atunuu o Samoa. He is the longest serving Prime Minister is in the Pacific region, ia, e gata i Pasifika, ia, o Samoa, ia. In his weekly radio interview to Labor, doctors has reassured him he was in good health with a heart that beats like a jet engine. Ia na la ua faailoa mai, ia na ua faailoa mai foi le Tuilaepa, ia ua faailoa mai lana fomai, o lo o okay uma lona fatu, ia na fai mai kai pei lava o se ola se vaalele tau foi le jet engine. He succeeded the former Prime Minister Tufilaveti Sana, ia na sa avea ia ma Palemia ina ua maleu ia po o faamavae le tatou Palemia muamua na i ai o le o Tofilau Etiel Sana. Yeah. Tuilaepa has been an MP since 1980 after working as a public servant and diplomat. O ko kai, kangala oe, kangala oe ese e to ese mai le afia 2018, 2018 ko ngawhai aku i 2018 to ese mai ele 1980. Ko ngawhai aku i langa le isi calculator ia kia. 2018 to ese mai ai le afo ia le 1980, 1980, ko ese mai le o mea valu ko le valu, ko ese mai le valu masuma kasi ko le ko le kolu. Ko ese mai le iva mai a mai le mai iva mai suma kasi. Oi ko su valu tausaga. O sa o ni fa si. Kanga ia ai koe te fa sa ifo pea 38 tausaga talu na vea le 38 tausaga to sa ai fai ni. Kanga ka fa sa sa ifo ta tu fa popo na ke se na ngai ka fa fa menu aku ia na pe fo mai 20 tausaga talu ona Palemia ia ma le isi 1980 ia na sa ia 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 le faiga malo Palemene faipule ia ave fai minista. Okay. E tatou news na le ua o le so o le vaiaso nei la na maka ai le 20 tausaga ia talu na avea le afioga ia Tuilaepa po o le susuga ia Tuilaepa Sailele ia ma Palemia 20 tausaga. Ae ese ai le tele o tausaga sa tautua ai o ia o se faipule. Na news a. O le isi tatou news manaia lava lea, ia o galuega foi a le susuga lea ia Tuilaepa ma le latou faigamalo. E na ua Samoa planning a big expansions in the dialysis machine treatment. Ia na ua toe faaopoopo ma na ua toe faakele ia le tatou toe faakele le tatou masini nga o le dialysis ia pei ona i ai le faamamatoto. Samoa National Kidney Foundation will increase its dialysis unit to 60 by next year to meet the projected increase in patient with late stage kidney failure. Mo latou ia ua leaga latou fatugao se vage faafofoga le tatou e na lau toe faaopoopo le unit dialysis unit i le 60 ia masini e mafai ai ona faamama ai toto i latou. Manaia tele lena tulaga. The Minister of Health Tuitama Talalelei Tuitama said the government had also approved the relocation of the foundation to pick up premises. Ia na la, ia na foi la ua toe approve foi e le tatou Malo. Ia lea la po le a lava le mea lea i o i le taimi nei. Ia na la sifi i se nofoaga tele ina ia ofi uma ai tatou masini na toe faaopoopo ma toe expand foi lea. Masalo toatele i tatou na i Samoa na ua leaga tatou fatugao. Ia na la ua fesoasoani ai le Malo. Ia ona fesoasoani fai mai, the foundation now has 27 dialysis units following the presentation of 5 new units by the Rotary Club. Ia, o le kalapu o le Rotary Club of Samoa this week. Ia na ua avatu i ai le isi foi a isi foi 5 unit, isi foi lima ia isi foi masini faamamatoto na ua fai meaalofa atu ai le Rotary Club a Samoa. Ia, e fai mai e pe a ma le 110 ia i latou patients na e manaomia e latou le dialysis i Upolu, alone na ia. Ia alone na 110 i Upolu a ia. Ia ae se 22 i ina i Savaii. The minister said there were approximately 300 in a tagata. I se pe a ma le 300 tagata na la amata ona la ua agai mai foi latou ia i le stage na e faatali le treatment. Foundation General Manager Mulipola Lose Hazelman said he had no option but to expand. To expand. Ua le toe i ai se isi option e fai, na o le pau lava le option e fai, ia o le faatele o le tatou masini na o le tatou falemai faamamatoto ina ia mafai ona togafitia uma ai ma faamama mai toto o tatou gasegase na. Ia na pei ona vaai atu pe a ma le 300 isi gasegase na ua agai atu e faamama latou toto. We have a big problem with NCD in this country, he said. Na la le tulaga lea ua fai lava sina tele atu o lena faafitauli. Ia taumafai tatou i Samoa, ia aua ne i tatou faia lea mea, le faaeteete tatou ma aua le soona tausami taumafa, ia ae taumafai tatou tatou soona inu, soona inu i mea o alcohol, aua tasi lena mea e faaletonu ai tatou fatugao, o le soona inu o le pia, o le uaina, ia o whisky, ia a mea na e maua ai le tulaga na o faamai pipisi, o faamai le pipisi. Ia o manatua le mea na e tau o le faamai le pipisi. E nofo lava oe ia ma e le o pei o le fulu foi lea e aumai e le isi ia oe. E ese i ina o le fulu e pipisi. Ia o faamai e i ai le kidney failure ma mea faapena. Ia o mea faamai na ia e te tago lava oe e fai ia oe lava ia. Ia na la pei ona i ai, ia na la toe faaopoopo atu le isi vaega la. So o tatou news la, pau lea o tatou news vaavaai atu i ai, ia le vaai atu i luga i, ina ua tulai mai le tatou taimi ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e ta le itula e 2, a ta le 2 ia ona auina atu lea o tatou polokalame na ia o le vilivili ma le kalikali ke pi. Aue se malo ke pi o le maa kui koko le mea. Kana whea pati alofa aku i le Palemia o Samoa ia Tuilaepa Lupe Solo ai ma le goi ma le Kapeneta o Samoa, malo tautua atunuu, alofa atu, faafetai lava Alapati, ia faafetai lava. Taimi nei, a kako a ka le pese pe ma mai le tamaitai o faavae fai mai tulimanu o loo fatu o i ai le alofa ia ma le susuga ia Aniseto Falemoe, ia e vae atu ai foi nei tatou news na mai le tatou atunuu pele o Samoa. Na o se faamalie na o le susuga ia Aniseto Falemoe ma le pese na pe o manao mai le tamaitai o Tulimanu o lo fatu o i le lofa. Lea ua tulai mai ua tea le lua, lea ua 1 minute le itula e 2, ae se ua laku lava ia te faatalofa atu vaega se i latou pese na aumai au le iloa o Melonia, ia pena foi Darren, ia lea ua ke le iloa se ua galo. E pena foi le pese lea fai mai le susuga ia Saulotoga laka pese please. Ia lea la o lako e vaavaai po o fea le pese saolotoga, pe a le ifilele, pe a na mananao mai se pese a le ifilele. Ia lea so lako e vaai, a so se pese lava le ifilele. Pei ia faapea, pei ia manatua le ifilele lea na manao mai ai le susuga ia Saolotoga, Saolotoga, ia pei o se ifilele Kerisimasi. Ia pei ia sao au o le pese a le ifilele Kerisimasi. A ia lea, lea ua alu atu. Ka ko faigofie a, faigofie, faigofie, lea ua alu atu. A Saolotoga, ia le pese lea pei ona manao mai ai le ifilele. Ia talu ai ona sese le tatou pese la sa ta atu i le faamalulu atu ai. Lea la faatoa sao. Lea la faatoa alu atu sao le pese lea o lo o manao mai ai le susuga ia Saolotoga, Saolotoga. E lea ua ka atu lau pese lea pei ona manao mai ai fai mai Iesu. O fea, ui, talo fea, o fea, Iesu, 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 o fea o i ai, lea, ui, fe fe pe o sese le pese lea ou te lau aumai. Ia, Iesu o lou uo. Ia lea la ua sao lava. Iesu lau uo, lea ua ta atu ma le susuga ia Saolotoga. Ua fanau mai Iesu le. le susuga Solotoga, sole mo ka se kia le pese le file le band Christmas lo wo Yesu la wo. Ia fe fe le manaia o na pese. Talo Solotoga ia ma le toe faamanatu mai le tatou pese na ia o la vaavaai atu ai. O le matua se kia le pese. E le mai le pese a le susuga ia Solotoga. Ia lea ua taunuu mai le tatou polokalame lea o le vilivili ma le kalikali. E faatalofa foi i se vaega ma fatu mai le tatou Simple Radio app. Ia afai e te fia vilivili mai, vilivili mai. E le gata o kula numera o lau telefoni e te vili mai ai pe afai na e te mafuta mai luga o le tatou o le tatou Simple Radio app me la ka aku. Afai na e te mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app i po luga foi o le tatou website. Ia a na e tele o luga o le Facebook po le YouTube channel. Te vili mai numera lea o le 021 022 05337. Ko e fai 021 022 05337. Agai vili mea ha. Aumai o alofaaga e le gata foi lea. Ia pa matua le o le tatou e tuu lou igoa i luga o le tatou sei pe afai e te vili mai. Te manumalo ai se faailoga taua saunia le tatou Manukau Nissan. 17 Cavendish Drive Manukau. Ia na o lo o laga malosi tatou polokalame. Manatua i latou na o lo o mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, pe na foi ma luga o le tatou website. E te vili mai numera lea o le 021 022 05337. 021 022 05337. Ia afai foi na te fia vili mai oe le luga o le Facebook ma le YouTube, e le se mea o i ai. E mafai, e mafai, e mafai. Talofa atu ia Katie Avito le malo lau misa faafetai lau mafuta mai. O le taimi nei, ia o lena, o le tatou o lena ua alu atu. Ua tuu atu le avanoa e te vili mai ai. Ia, e ke vili mai ai faamolemole. Vili mai, ia, afai e te le vili mai, ia, o le manaia o lau vili mai, e momoli ou alofaaga i au aiga uma na i Amerika, ia, le gata i lea, ia, o American Samoa, ua i Thanksgiving se vaega na, o lo o fai i le taimi nei. Ia, ae afai lava e leai, ia, afai lava e i ai se isi mea e te manao au e talatalanoa i ai, e leai lava se mea e taofia ai oe. Faamanatu atu tatou telefoni la te vili mai pe afai na te mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app pe afai mai luga o le tatou website o le 021 022 05337 021 022 05337. Faatalofa atu susuga Maleko e tumale le mafuta mai. Malo uso, manuia le program, faafetai lau Maleko. Ia lau Katie Avito, vili mai. Ia, ale, afai foi sa vili muamua mai, koe vili mai. Vili mai. Leai lava se isi taofia fua oe le toe vili mai. O le tele o au vili mai, ia o le tele foi lena o o le tele foi lena o avanoa e te manumalo ai. O le tele o au vili mai, o le tele foi o avanoa e te manumalo ai i le tatou i le tatou la foi le tatou faailoga. O le tele o avanoa e te vili mai, vili mai. Ah, lea la ua atu le avanoa. Ah. Thank you. ka le pese le tatou numera le susuga ia Alapati Niko Skelly mafuta mai ia o le 021 022 o 5337 021 022 o 5337 koe fai 021 022 o 5337 ke fo pa fe wole mo a la a pa te lefa talofa te maleko tuale ia Katie ia pena fo i vaega mafuta mai ia a ia te talata to lenga te vili mai ai a tele te o fta mafuta mai pena fo Liana mala imi a fai na te mafuta mai a ia se sina te fia alofa ia ia mo lo fa Thanksgiving Amerika ia po o ai la tau nalo mafuta mai Amerika sa Amerika Samoa wa i ia ngata lea o ka ngaka ia ne te le la no ia mo le alofaanga masalo to tele foi mato ai ngana nei Amerika ia alofa te mo ia tele Thanksgiving a te tau ia pe ko ko Thanksgiving kai pe la vo te le mo aso maliu me foi o me foi e e a foi no mea e mafuta faatasi aiga pe la vo tu la va atu nei le wingo Thanksgiving a Paula me e o tinga inga i o ngai foi ia ngai tiki a ke o ki ngai nga tiki so i wa o tiki ngai e fai la ko ka mafa wa le ia se me o le tiki a e ku lunga fai le so ia fai e milionga ka maka o le kumu o ia milionga foi tiki la pepe ia fai e kolu milionga fa milionga o ia ma ko ke o le tiki la pepe so le ia le se me ia le no tiki ma fai fa piko la va e mo ka ko ke kau sami ai ia ma fai ma ia mare o vili mai sunga pe le sunga ala pati lo vili mai ia le la wa ala pati da o lo vili mai a ia te ia le wa fa tasi mai sunga ala pati lunga tatou leina talofa ala pati a mai talofa talofa le sunga wa mai wa mai ia le se kiava le ma nei lava le uli ia a pa lo me ia fa le ise le ise tamafutanga le uli ia le se me ai ia le e ke waso ki ngā piko e fa tau se wa a se kalo ia voi na uli mai na ko ki ni paki e sa fo ia le se me fa kupe mai i wa ki ngai wa e mai na waso e le ma hua pati pati o fe me te mafuta mai ai o le ke via ki ma me o boi fe fe e se fia e ma me ua no fa ma tamau lei Okay. Na o e matua au lei lava. Ia, a pati, faafetai o le mafuta mai, o le tulaga i oe, o nai te aoga po o nai te faigaluega. Ia, o le foi e whakwa whaite i off mo i aso. O, ia, ia, manaia tele, ia, lei kele, ia, faafetai o le mafuta mai Alapati, ia, e, Ia, faafetai lava, ia, manuia lava le polokalame. Ia, Alapati, lava atu nei taimi, ia, e, mo le alofaaga, ia, po o ai lava nisi nei o aiga Amelika, e le gata i lea o Amerika Samoa, Hawaii, ia latou Thanksgiving e fai i le aso nei, ia, Alapati, faamolemole. Ok, faafetai lava lau Afioga. Ia, e momoli atu alofaaga i lou aiga mai Amerika, aemaise o Australia i Brisbane, Australia ma Melbourne, Australia. Ia, o faatasi mai ai nai o uncle ma o auntie i Melbourne. Ia, faatalofa foi nai o aiga nei lava i Niu Sila i Wellington, o lo o i ai nai o kaseni ma nai o uso. Aemaise foi ia aiga foi i ina i Samoa, ma American Samoa, ia, malo lava i lenei aoauli, ia, faatalofa atu ia te outou, momoli atu alofaaga ia te outou, ia, faafetai lava mo le avanoa. Faafetai lava Alapati, alofa tele foi ma oe, ia manuia tele. Ia, alofa atu foi lau Afioga, ia manuia lava lau aso, ia, Faapena foi, faasoifua. faasoifua, Ia, faasoifua, faasoifua. Na, le susuga lea Alapati, ia, Nico Skellen. Lelei tele Alapati sole. E na sa vili mai, ia, ui, talofa e ua misi le valaau mai. So ko e lako le valaau atu. Na Alapati faafetai lava le mafuta mai, na mafuta mai na i Manurewa, i nofoaga o tama aho lelei. Fale, ua lepu ka lelei. Ka ese ma o le mole ko ese se pa lelei, ua ka ua le ka lelei ai o la ko ia. Ua koe foi ala ko ia le pala. Ui, faiga ke piso. O taimi nei, a so la ko ka fai atu le valaau na miss call mai te mai tai o Uliana Malaimi, ia, Uliana, le la toe taumafai atu le valaau faamolemole Uliana, e le kolosi mai. E matua faigata foi, e se fefe se le matua. E so le lea, ia le se ka taumafai atu Uliana Malaimi. Ia, Uliana, lelei tele vili mai masalo ia, o toatele lava i latou na o lo o mafuta mai i o i i na i ia le fia momoli alofaaga si tamaitai Uliana Malaimi. Uliana, ia lea la toe taumafai atu. Ia, aua le taumafai, aua le tagi, aua le tagi, aua le tagi, aua le tagi. Oi, O le tangi ia le ua atu tatou valaau Liana mana inu tali mai lau telefoni lea na vili mai ia ala e mati le sau i le ke Liana. Liana! O Liana! Huhu! Hello. Oh, Liana ia le leo le kingiki lea. Le e kile wala onga. E kile wala onga ia so. Le mo off ia. Ia. Oi, e off foi me wa onga. Off foi ia pa. Oi, e le masenga ngai lo masenga ngai ke intermediate. Ko ngai ke primary school. Primary school. Mo ia, mo ia, mo kau kai. Te where primary school te mai te. Uliana, ia o le ana, o le sa ta tu pese foi ponga nei la. Ia, ele ko oso yo, ele oso yo lo mo nan nei la. Ah, kua ke ia mama ngula ia venga oso ia na. Mo e koe fia savali mai o ai, o koe fia savali. Savali mai me ia ngula ah. Fia savali mai ai, ale ko lua mai la vaega ngai. O le vaega foi le au ex ko lua. Ah, lo koe mori mai oi sesi, koe mori atu oi sesi ali. Ah. E ke. O kere va ai lava sa vai ponga o moli mai se teine. Ah, vai a mesi ata to io kai whaalu whaalua whaatolu whawha whaalima. Ah, tere va ai ano moli mai. Koe ai ka mai ua alu lo whawhi. O oi Liana, le se mea le whakarikari ia i ni. I whakari se kofi mai le rii, o le akakaro i le rii. A mai se kofi e, e mawhainga just do it, just do it. Okay. A whako whai au Liana, ta te ai se ponga ni vai taimi o te ponga wa momoli mai e e matua vanga le whakawhai whai poipoa. A ia le whatua no futane ma le whatua whai ava. Ia e le se mo ia e momoli mai e a whai nei ona matua, ia po tama whai po tina pe a whai o maliu tama pe maliu tina a ko kasi. A o ka fia vaai foi ponga foi lele momoli mai oe e ni au ex foi lele pe a whai vanga le ua alu wha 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 lima. A momoli mai la e si au ex, au ex, a to lua ex i tu, ia ma lisi ex to lua lisi kua momoli mai oe a. Fia vaai foi ponga pena. Momoli ako. A la foi whakali mai ole ia le rii ngā ia. O la foi kuku o ia ex ko wha ia au kawha. La foi whakali mai a. O hai mo siri, ngai mo siri ma me mai ia ia. A a te fia whakoi foi. Ka fia vaai foi ponga pena. A a ba ngaro wa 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 wha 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 ni pe o Liana. Wha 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 ni pe o e. O Liana ia ngai te au aso nei ia whakatai rau mawhatu mai. Wak ngai kai me ke viri te mo alofa anga. Ne o ainga foi lai o i Amerika, American Samoa wa i Amerika. Ia ka ngaka foi i vanga uma nei le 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 day off nei le wala lato Thanksgiving. A pea e ni wa i Amerika Liana. Oh, ia. Mo ne atu ai o alofaanga i tupuaga lai o i China. Au same family and almost family. Ia, tamandia atu pa de Thanksgiving pe o fou, so pe foi ia, e Mr. Helen, California, ia, Francis, ia, alofa atu. Ia mani, ai na foi o whaanono mai nei kami, ia, mo le ako alofaanga, e mesi foi ia. Ia, oe te pi, happy, lo foi le, le a foi. Ka waka e foi le pokrame nei aso. Ia, e mesi foi poko au. Whalongolongo man matamata i ka pokalame. Ia, ai o whaanga ngā. A vetai lava Liana mara emi ia o avela va on pa anga le tatu ale lo le aso le aso ia isi kai mike pik fa ngo pe ale mafuta ma mai tai a. Ne pa ngo pa le sauro sau ka te moe wale ka manga man wale au te ngā isi ka te au kua. Ia. Ia o ere se fa kala ke pi Liana o ngi kere po polo ia pe le ma po mo kere kere ke fia yo le foi o mera pe ko foi o just do it. Oi, just do it. Okay. Oh, oi la. Ia me. Oi, wa la me. Me na foi ko just do it. Ala le foi a me. E le foi a. Ia, me fa fia le e me kangaka mai. Oi, oi. Ia, o e so. Ia, ko ia, ko ia le ave isi, ave o, ave i, ave o. Ia le fa kari kari ko le just do it. Ia man mako ai ngai mako me le. Ia le ave o kangaka le kere anga me le. Liana, o tai lava, alofa tele atu mo oe. Ia ai manuia tele nei aso ma longa. Ia, ia ai. Manuia wiki e. Ia whasoifua Liana. Whasoifua. Ma tena Liana mara imi, ia nā vili mai, ia mantua te pokalame le watu vili vili mara karikari. Ia olo olango malosi le tātou a. Manu Kauni San. Fa na fifa tau so sa e wani ngana tu al manu kau ni sen e fefe o mai o mai manu kau ni sen. Tua la o le tele o vili mai ia o le tele foi na avanoa e te alu e tonu o le tatou seʻi ia ma e manumalo ai. E te fefe so ko so manu kako e te kako manu kau ni sen. Ne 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 so. Ia ua fai na tala faatusa vale aua lava ni ia faatusa vale se vanga na ua e foi mai faatusa vale manu kau ni se se fulu fitu te Cavendish Drive Manukau au sa ngai mai pack se ma fai so so ani mo oi fatu pino so sa no te pasi ai no faapitoa amata mai le 1.5% le interest mo le tu fatu pino lo sa so le no chase le 6 1 4 1 6 8 6 1 4 1 6 8 ia po o Harry le 6 1 4 1 6 9 3 6 1 4 1 6 9 3 Sabe, ma ngai la sabe, o ma la ba ni ma ka vale. Ni se, manu kau ni se, se fulu fitu Cavendish Drive. E na tasi falta vale na lo langi malosi tatou polokalame o le vilivili ma le kalikali i le aso Gafua se paia le aso Friday. Taimi nei ia o avanoa pea le tatou laina te vili mai ai ia mo faamanuiaga o le Thanksgiving. Faafetai nei nei aiga o American Samoa wa ai ia pena foi ma Amerika. A fai nei te mafuta mai nei Aukilani. Se vili mai tatou numera pe mera na vili mai le susuga ia Alipati le mafuta mai na Emmanuel o le 0 2 1 0 2 2 0 5 3 3 7 0 2 1 0 2 2 0 5 3 3 7. Ia a fai le ai ia vili mai pea oe i luga o le tatou mission na o le lua pei ia ia po o le fuiava i lili faaugaga. O taimi nei la ka se pese lea ia pe a faatalitali foi se tatou vili sau se pese manaia lava na ale. Ko faalogologo se tatou pese foi lele pese faalogologo Momo Sina ia mai le susuga ia Toala Eteru. E tau faalogofile mo foi le tatou nuu tula mai 25 minute ua tea le itula e 2. Tatou ia a sau lava le tatou valaau ia matu atu ia ia oi fefe e fefe e faalekogo mai le tatou valaau sa kali mai nei a loko e faaletonu mai ia oi e fefe alu lalo aua sau se leo ia. Ia, o tatou toe maua mai le avanoa tamaitai Atiniu Iakopo Lotonuu, ia manatua le vaega tonu ai o lo o faatinoa le tulaga lea o le Thanksgiving i ina i Amerika i Samoa. Talofa Atiniu, o a mai? Ia, malo lava le soifua manuia i nai susuga o lo o kumui foi. Ma, malo. Ia, te fai pe faalogologo ake. Faalogologo atu e pe tau le mafai ona saunoa mai le tamaitai e matua, ia, matua ova le laulelei. Ha. Ia, faalogologo pe ia. Ia, o so foi ia. Mafa, mafa le kaumafakana la ko ia le Thanksgiving. Pe sa'o ea, Atiniu, pe sa'o ea KP, pe avatu pe mea pe kausela mai foi lele ona o le. Leai, o le faatoa taunuu mai le fale vaeane lau susuga ona na fai le matou upu i le Thanksgiving analeila ia o taape. Ia o le faiga o le matou o le faiga o le matou aiga e ona o lo o aumau i le aiga o lou lokolua e faapotopoto faatasi le matou aiga le matou fatama so na vaevae lea i ai vaega e i le vaega e fai ai activity. O ai fia o e hiking, o e o i luga i le mauga, o ai e fia o e savalivali, o ai fia o e fai taaloga foi na ia mafai po o ai le timi muamua mai i ila i luga o fale ma fale o le faletele o le aiga o lo o fai e fiafia. Ia ana amataga le la ua leva na fai tausaga uma la ia faapena le faiga o le faamanatuina o le matou Thanksgiving. Ia e te vili mai o le faatoa taunuu mai o e asiasi luga i le mauga po o a mai magu felelei la i ai. Ia mai la magu felelei, o a mai. Na le na le tagisi na magu felelei ma fai mai o faafetai o la e au atu ai i luga i o le radio station a KP. O le Tiliu, manatua au ke le i ai lava se taimi o se Thanksgiving ia i nai Amerika, o ke le i ai foi i American Samoa, ia po o Hawaii foi. Se i faamatala mai ia po o a, manatua oe na i ngai American Samoa, i na foi ua outou iloa lelei le mea e fai. Se i faamatala mai le aso, o po o se aso malolo faapitoa, ia o a mea e fai i le aso, po o a foi ituaiga taumafa e fai i le aso a Tiniu. Ia, faafetai lava mo le fesili. O pei o se i ou faamatala pea pei o agapō a o agapō na fai ai le lotu a le matou Ekalesia. Ia faaopoopo uma ai lava le Ekalesia fai le lotu faapaia. Ia na fai ai laia o le fiafia nai, ia na avatu ai meaai uma me o fua o lau faatoaga na tō mai ou lima. Ia ma so o se ituaiga fualaau eseese lava. Ia ma pipi, so o se ituaiga meat lava na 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 folele e avatu. Ia na na sa na lufilufi faatasi a laia e fai o mea uma la ia, ia o mea na e fafaga ai le eka ia ia le Ekalesia anapō. Pei o le aso faapitoa na mo o fua faatoaga na e na e totoona i ou lima lea la ua ua folele ua fua mai ma e seleseleina. Pei o mea na ina le faapaiaina na anapō tusa pei o le lauga faifeau, o au galuega na e lulu e te toe selesele. Lea la ua e toe seleselea au galuega na fai. Ia e tofu lava la tagata o le Ekalesia ma lana mea na avatu, ia, peitai ane, e le i au sau pea i luga o se kamuni, leaga le pea e alo faatau mai le maketi le esi ma, ia ma sa ma moli ma aku, ia ma ia tuufaatasi i luga o le laulau la lea na fai uma ai ia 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 gaoga le Ekalesia ae e e o aso pei o le aso faapitoa na ai faa-Amerika o Hawaii ma i ai ma isi sitete o le asa o le atu Pasifika pei o Tuvalu o Guam o le isi na vaega o lo o faamanatuina le le aso faafetai lea ae pei o le autū moni lava na o le aso a le aso faafetai o lau galuega o fua o faatoaga e le le nofoaʻi mai e le Atua e tausi ai o tatou soifua ma tatou ola. Ia, e faamanuia mai ai tatou. E o kai atu na mo le mo lau faafesili. Manaia tele, i lea ua malamalama foi le Thanksgiving ua alu ana le la o kama kuko, kuko foi po o le a le uiga Thanksgiving po o le a mafuaaga le history. A lea ua maua lelei mai e Tiniu, ia o fua o faatoaga uma na, ia na e selesele ai, na la e faapitoa ai. Na o Aso Tofi ia, na o Aso Tofi e fai ai a tausaga uma a Tiniu. Leai, e fa e le ga e laga le aso nei, ua pau le Aso Tofi. Oh, okay. Tausaga lea na tea, ia na pau le Aso Lulu aua pei o e e tausaga e alu agai luma. Oh. Ia o pei o mea na ia fai e e depend lava i luga i le alu o le kalega. Ia na lava. Ia e oo foi la i ofisa taitasi uma le Malo, ia e pei o agafi. Ia o le matou department agafi ia fai paki, fai le turkey, e teu oe faa-turkey, ia fai tin foi. Ia fai lava lea faapea fai taaloga e faapaia ai foi le faatauaina o le o le asa o le Thanksgiving. A Tiniu, se i koe, le tulaga lea i taumafa, e e i nisi taumafa e ese mai le turkey, e pe na o le turkey lava e tauaga, tauaga i ai se turkey i le se taumafataga o le Thanksgiving. E tauaga i ai se turkey. E i ai lava isi meaai eseese. Ae pei a leai le turkey lona uiga e le e leai se afa. Pei e le o faatauaina e oe le Thanksgiving, le Thanksgiving. E pei o o foleni. O tele uma ngā lā eseese a le a le a le Malo ia na kufu a latou turkey. E e isi ia matou ia matou mo ham. Ia e le i ua ua sioki le le turkey ua whakau uma i le Malo e ave mo latou matata eseese kufa mo tagata faigaluega taitasi. O le ala tulaga. Saunoa mai, saunoa mai Miti. Saunoa mai Tini. Ia, nei. O le ala, Tini, o le ala tulaga nei i taumafataga a le si tou aiga i lenei aso, o sa i ai ni teki i le taumafataga o le fence a le si tou aiga. Waka, faafetai lava ma le fesili, ua ka fiu foi ai teki, ua ka inoino foi kikilo aku le ai so o ngā teki, ia. Nga, ua, ua ka kikilo aku luga lau, nga teki teki e le iai ni mea eseese ngai ai, ia, pau a mea ai mo T-shirt foi ngai o pai o keke me masani lava. Ia ua ka le fia ai loa ua ua ka ai teki alo po ia sau loa ai o me sumalie. Faasumalie ifo ai le le mafaufau ia. E le mau mea. Ia, a tulaga lea, ia na foi ua, le ala tulaga ua uma le Thanksgiving pe foi nisi toe fai foi nisi taumafataga na nei le afiafi. Aua le tusa lava tatou taimi. A e foi e le le faatalitali uma atu ai isi vaega o le matou aiga ia pokopoko mai mai loa. Fakakaape a matou samariga neighbors no. Ia tele. A ia na foi aso malolo uma ia Amerika ma sikeke uma o Amerika i le aso. A. Ui. O lea lava. Ia, a o le a le tulaga i ai mo ituaiga foi lele o paki faapena, ia, e lavea uma ai lava ma le paki pe na o le taumafataga e faataua? Ia, e pakia la, e pakia vaega ia o lo o fia paki. Na o, ae foi le ka ka makua a o tamaiti lava ia, ia, e i ai lava latou vaega, ioe, a o vaega ia e tau taumia le ava malosi ia. O lo o i ai lava, i ai lava le avanoa e mafai ona o e pakia a o se faapea la se faatalaku foi, ia faatoa tatala a taeao. Ia, na ka pogi uma. A o aso faapea, ia. Leaga e pei lava o le aso e pei o le e faataua lava i mo aiga, ia, e faatasitasia ai aiga, a, Tiniu, family, it's like a family, family day, po o se family dinner together, po o lunch foi, a. Tiniu, ia, faafetai lava, lea ua malamalama atu lea tulaga e tusa ai ma le Thanksgiving. Afai na faatoa mafuta mai, ia, o lea matou fesoatai i luga o le tatou alaleo ma le tamaitai o Tiniu Lotonuu, ia, a o ia lea le mafuta mai ina, a Tiniu June Iakopo Lotonuu mai ina i Amerika Samoa, ia o latou ia o lo o iloa lelei ia le tulaga i mea tau Thanksgiving, ia lea foi la e fia fesili atu i ai. A ma ua siusiu pipi lakou ia ua ua teki foi, a le mo se teki se aiga ia o le siusiu pipi a ua lava le la, a Tiniu. Aia. A le maua se teki, ia, ua lava le, ua lai kele le mea ina ia outou. A, Tiniu, ia, lava atu nei taimi e, momoli ane alofaga, ia, e po e fai nisi o nau aiga, aemaise si ou toalua na, si ou tamā foi le aiga na, o sii, ia, o sii gasegase atu ina i Tacoma, ia, a le gata foi lea, ia, o nai aiga mo nau e Amelika, ia, e faamanuia ai foi le tatou Thanksgiving na Tiniu, faamolemole. Ia, faafetai lava mo le avanoa. E muamua ona faamanuia atu le Thanksgiving i ou aiga o lo o i Amerika i o i California. Ia, faapea i Spokane i Wellington, i Wellington, Washington, ia. Ma i Seattle lo mea o lo o aumau ai ia tama o le aiga, faapena luga i Alaska, ia ma ou aiga o lo o i Australia ma Niu Sila faapea i Upolu ma Savaii. Ia, aemaise le aiga o si ou tina o lo o i o i Tonga. Oi. Momoli atu ai ou alofaaga. O le, o le, o le Tonga, o e se tini. I le afa. Faafetai lava Tiniu. Ia, Ia, aemaise ou alofaaga mo oe lava o lo o tu mai foe. Faafetai lava. Faafetai lava, alofa tele atu ma oe. E la atu lau pese pe le mai manao mai ai. Toe taufonofono le fatu. Alofa tele atu ma oe. Manuia tele ia le Thanksgiving, toe taimi o le Thanksgiving. Ia, e faatofa mo nei taimi. Fa Tiniu. Ia, ia, fa soifua. Fa soifua. Na, tamaitai na Tiniu Kopo Lotonuu. Na sa talanoa atu ai tusa foi ma le faamalamalamaga mai foi o le tatou Thanksgiving. Ui, si manino mai o se vili foi. Faafetai lava ta sina manino. Pena foi Ruby Nansen e talofa bro sau kākou. Faafetai lava. Tamani sa ka ka ku pese pe o mo na mai tamaitai o Tiniu fa mai taufonofono lou fatu ia mai le susuga na ia o ai ai foi le susuga le uso pese le kepi. Mai pau a mea o le pese la ko ia. Si me pore i pu ka ka mau sua. Le susuga sa ia sola. E. tau mai. Po o ita ea o le faapogai sauia o i lalo. Se i toe tau fonofono lo'u fatu. Ti aia e sauia o le a tafaamafae. Aua ne i galo lou alofa lea sa fai ma ou savae. Na foaini le agasaia ne i se maa mo faamanoto ifo ane le moana luma agalelei. Faatafea o ni oʻu masei. Mauna e mafuli mai se i tanuia ai. Ui talofa e le pese o Tiniu, ia a lea ua, ia manatua lea ua toe kiki atu e 20 minute lana itula e 3, ia ua fai lea malu atu tatou valaau, ia nei te ua uma le tatou taimi. Taimi nei faatalofa atu ia Faavae Oloapu Malo George, le mafuta mai na Melbourne, talofa Faavae, ua mai. Ia, talofa, talofa lava, ia. Mo le faafesili, ia faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei. Faapea ona mafai ona aulia mai ai ma le manuia lenei aso. Ia sao lelei, ia sao lelei saunoaga. Tasi lau mea sao o Faavae. Kua kua mo kua kua mo le se mea sao o mai kai lea. Kua kasi a. Faavae, ia ia ta tele o foi e mo le alofaga foi i nisi nai ou aiga i nai Amerika e tusa foi ma le tulaga o i ai le le Thanksgiving. Ia, a o le a le tulaga o i ai oe i lenei aso? E te le o le o fai se tou aoga i lenei aso? Leai, o lea e malolo nei, o loo ma e le o seki foi ia le aso o timu malulu lenei aso. Talu Melipone leai o loo timu malulu. Ia, sao lelei lava, lea masalo na misi atu ai tatou tala tau na uiina atu ai, lea na uiina atu ai tala tau Melipone, fai lava sina timu, ia o le malulu. Faavae, ia, o le o lea ua ou te vaai atu pe gafa koe a toe 10 minute le itula e 12 ia outou, ia po o le kasi foi. Ia, ia. Ia, O le kasi. Tasi. La ka kasi. Ia, ia tatou talanoa ai foi i le pese lea na e manao mai ane la, fai mai le tulimanu o lou fatu. Se i ou fesili foi atu foi ia oe, o le a lava le mea ua e fiafia ai lea pese o le tulimanu o lou fatu, e i ai le alofa. Ni ua taumafai foi ia mo ka mafaufau atu o le pese au kau mai loko mafaufau. Ia, ka te au alofa atu ia i le i le o loo faigaluega i nei aso faigaluega. Ia pe o manaia o upu o lena pese, tulimanu o lou fatu, ia. Pei foi ana i lo KP, ia o tulimanu o le fatu o matua faika. O fai mai Uliana fai mai, ke le a mea sao Faavae. Ke le a mea sao ia Faavae, a fai ia e manatua lea na amata atu polokalame mo faaipoipoga. Na manaia foi le pese faaipoipoga na amata atu ai. E te le i lagonaina lou toe fia faaipoipo i le pese na ta atu i le amataga. Ia, o lou tele a kusi apalai. Oh. Na mo wara kusi apalai na laku. Kei pi lea, Faavae, kei pi lea. Oi. Na mo wara kusi apalai na sa laku. I le ke vere ko kusi apalai kei pi lea mai. Ia, ia pa ka ri kusi, ma fa mo mo lunga le, o lau lisi ngai ai, ngai ai o moi. Faavae, o le aso loa i ai pe afai e toe faaipoipo outou e ai oe, e ai oe i le alu faafa. Pe afai e le alu faafa. E ma ai se manaia pe afai e vaai atu loa ua momoli mai oe. E tuia nai tama ma nai o matua latou ia e ua ua le fia, ua le fia molia foi i koe ina ma lou matua pe a se o ia. O momoli momoli muamua foi, momoli longa lua, momoli longa tolu. Ke le ko fia molia oe se longa fa, ua lava, ua matua le ai. Ae mai pa pe e atu la le ia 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 lau ex pe ko lua pe a, o ex foi le pito e ku lisi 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 tu atu lisi lisi tu e momoli oe o ngā se manaia na tu na faaipoipoga momoli oe. Seki. A la foi whakari mai le alii la i o manga ia foi ex la foi tu mai o a. La foi whakari mai le manga ia XL. La momoli atu oe me whera wakunga oe a. Ke si'i aku oe i luga le pei o le huka foi lele la i le vao prop foi lele lua a lakapi. Ai. O ke le savali. Swing. O ke le savali e si'i e si'i au i luga. Swing ke swing ke swing aku foi lele e ai luga o vae foi e swing o e carry aku i a ka ka se manaia na to. O le mea la e solo fiafia pe a isi foi ponga pena e lua ina fealofani ia ma le move on o lea tagata ma lea tagata ia ma se relation sa e muamua a. Ala fa vai ia la va le Te koma. La va le taimi mo le alofaga ia i nisi foi masalo ia tatou ia o ko kai le tele o tatou aiga ia i nā lo mafuta me Amerika ia ma se foi la uo le o tiniu le la ka ua sela mai ua ova le taumafa a A vai avatu le avanoa ia oe mo le alofaga i vai manao fai latou Thanksgiving i le aso Amerika. Ia faafetai lava ia o le la mo le aso alofaaga nai ou aiga uma lava i loo i ina i California Amerika, gata foi lea o i Alaska. Ae faapea foi ia alofaaga mo si ou cousin ia Suluisi mamao ma le fanauga i loo i ina i Hawaii. Ia momoli atu ia alofaaga mo outou uma lava manuia le Thanksgiving. Ia ai gata foi lea e faapitoa o alofaaga mo si ou uso na i Senui i loo i ina i mafuta mai ina i Amerika Samoa. Ia alofa atu mo oe uso ma le fanau. Ia alofa atu foi mo lau susuga lau afioga Tumalifoe faapea foi KP. Faapitoa o alofaaga mo ia gale lo faafeagai galuega i lenei aso. Oi, oi, oi ia, ka mai le igoa, oi, mai le igoa, lo fa ko le kusi apalai na fa pa pe ko runga kusi apalai ala waku. Ana ko Vai, alofa tele atu mo oe, ia ai faatofa mo le taimi, ia a le la mafuta mai pea, kui kia ma ko kalama, le fu tu, lo tu lo suafa i luga le tatou a toa, i kusa e foi ma le tatou se'ina i latou uma lava na ia te sema e fai le faailoga le tatou Manukau ni se. 17 ka try Manukau. A fa vai, e ai se mea te fia alofa mai te fa mai. Ia i pania lo alofa atu nei o uso le ina i Magele e gata foi lea le uso ia Annie o lo o faigaluega i ina i East Tamaki. Ia alofaaga mo outou uma lava le gata i lea paaga i luga o le tatou leitio. Alofa atu foi ia Hana. Faafetai lau faavae alofa tele atu mo oe, ia ae manuia tele nei aso. Ae faatofa, fa se fofa vai. Ia, fa se foa, fa. Na, tamaitai na faavae, ia na pei ona kolosi atu i ai. Ia, a ku le ni kolosi mai faavae, faavae na kolosi mai. Ia, tatou atu toe tahu tu pese nofo fatu fonofono. Tula mai te minto su tonu tale tula tolu. Ia, lau tala pe tatou lenga te vili mai. Na, le ua tulai mai 30 minute ona tano le itula e tolu. Ia, lea, ia, nei, nei, ka mafai am tatou vilivili atu, vilivili mai. Ia, lea ua, lea ua, lea ua maua le tatou taiga ma tamaitai o Sina Manino Paulo, ia, mai ina i Papakura. Talofa se Manino, a mai ia nia uli ina i Papakura. Ia, talofa lau susuga, nei itula o le aoauli. Malo lava, ia, i se manaia o le tau nei o Tara, ia, o ke le iloa i ngā Papakura pe tusa mo Tara si Manino. Ia, kua manaia le vela nei e Papakura nei kai. Isa, o le o le tulaga lea i tau o tatou nei Aukilani. A o manga malulu, vevela, malulu, vevela. Ia lea ua E ma'i ai ma atiati mai le vela le. Ia a ia e so ia a e so ia kua e le o vevela tele foi. Ia e pei ona alofa atu i se vaega lea i Samoa ma Brisbane. Ia pena foi mai gale i American Samoa. O ka se vevela o latou. Ia a o tatou lea e lea e just right ah. La. A sina manino, ia ia la avatu lenei taimi, ia pe i ai nisi o nisi o e masalo ia o tatou o tatou atunuu ia e tele atu aa o le tagata nai lo aa o le laau. Masalo foi ia toatele nei o aiga nei American Samoa ua i Amerika. Ia na o lo o faia le latou Thanksgiving i le aso. Ia atonu foi i ai se taimi ana mafuta mai le isi taimi i le tatou live, ia a la e vaavaai mai ai. Ia ui, talofa e a sina manino lea na alofa mai ia tatou. Ia, ala atu na avanoa e mo le alofaaga i o aiga la i Amerika i le latou Thanksgiving a sina manino. Ia, faafetai lava mo le avanoa mai lau afioga. Ia, laga e leai ma luka ai i Amerika ua e. Oi, fefe. Ia, e momoli atu pea au kalofaʻaga i latou o lo o fai Thanksgiving i Amerika. Ia, e momoli atu foi au alofaʻaga i oʻu matua i lenei aso, si ou tamā mafuta mai i Ausetalia ma latou aiga atoa. Ia faapea i oʻu aiga i Samoa. Ia, momoli atu foi au alofaʻaga i si ou tuana lea Pastor Eteuati ma faitua ia Karen. Ia, ma nai ou aiga uma lava i totonu o Niu Sila. Ia, kai lava ma Faafetai lava sina manino. Alofa tele atu foi mo oe, ia ma le aiga. Ia, Ia, faafetai lava mo le mai. Faafetai lava le mafuta mai. Ia, ma le kalikali mai. Ia, faasoifua, faasoifua sina manino. Faasoifua. Na, tamatai na sina manino, ia, Paulo, ia, nana kolosi atu i ai. Ia, o le tulaga na ia tatou. A leai se se vili mai, tatou vilivili ai. Manatua o le polokalame o le vilivili ma le kalikali. Ia, o au foi e vilivili, ia e le faapea la o faakalikali ia a le vili mai se isi na ou nofonofo ai la ia lea. Ia, e ofa e tau tulaga e tau ona ou vilivili. Ia, so le o fai nga mea o le vilivili o kāua. Leaga e fai ka me ka ka faalavelave aku la e fai lako feau. E sao e foi ke pi. O lo o tala pea tatou vanua lea ua toe 9 minute le itula e 3, toe pau foi na o le tatou avanoa le toe pau foi na o tatou minute e toe. Fai mai le susuga ia Alapati fai mai uso, gago magaia pe a 24 aua kakou uso. Ia, e sao lelei lava le susuga ia Alapati Niko Scanlan, e 24 itula 7 aso vaiaso o le tatou alaleo i luga o le tatou Simple Radio app, pena foi ma luga o le tatou website. Ia, o tatou show e fai atu, ia, na o le kai 3 ai itula. Leva magaia pe ua pe ke le ua e sau ali Alapati ma se ma se meaai. Ia la ke fai mai e 24 itula. Ia a leai se meaai e malosi ai le kino. Ia o sasi foi, ia o sasi foi. A o sasi foi. Ia ke pi, wai fai fai ke pi. Ia a o sasi foi. A o sasi foi se kui kui mai fai ko. Mea mai. Ngau meaai lea. A fai ka fai mo e whakau meaai. A kope mai. Mo fie mai. 20 kāra le whakau e so lunch. O ia, o ia. E kalofa e ki pi mo ngā mafaufauga mo ngā manga onga au e kalofa. Au tare mafuta mai le tūra me te 8 minute o whakari pesi tātou vala au. E se so le vala au mai. E se so mafuta mai le vala au mai. Vele vele mai ma kalikali mai e te alo ai ma e manumalo ai i le tatou manatua e te manumalo ai i le tatou ka wharinga o le mea, le tatou draw po le tatou sei nā le sa a le tatou Nissan, ia nā e sei ia Tesema te manumalo ai i se whailoga i tusa ai foi ma le latou sponsor ina matua 17 ni manukau Nissan nā te alo e whaatau lau sa sau taavale 2018 ia e leai se deposit me muamua na e leai se deposit ia faatoa totogi ia Aperila le tausaga fou ia o le isi mea a le faletaavale na e 1.9 interest. Iwi e se interest. Matua sui ai numera 17 Cavendish Drive Manukau ia pe te vili ai i latou numera a se kākā pe tau pese la tau toe tau tau fonofono ko fatu whakakali pe se tātou valaau le toe 7 minute a le ai lo se tātou valaau ia ona whaamutu ala lea o le tātou pokalame. le tulaga lea ua minute le itula e 3, ia a lea ua maua le taufetaiga ma tamaitai o Molo Pesao, ia mai ina i Kalasikeke, ia lea ua kei mai le tamaitai, ia masalo e le i vili mai se isi, e le i vili mai se isi mai Samoa e sue mai se tupe, ae lea, Molo, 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 ia, alo, Molo, a mai. Ia, vane saunoaga le lau susuga le faafeagaiga o lea e maua le malosi mai le Alii. Matua tele lena tala. O ka se tala. O ka, o ka ita nei lo ke ia ku. Ia, ai le o ke ke, o ke ke, o ke ke. O o mingo le le o le mingo le o fenei oi. O o o nue e se mea te wai ke i. Awa matua ai e fale. Ia, a ma isi mea ke Le le whakwa uma ma ko loku mo se o whāngau. O isi o whāngau o i whaere mo Fast ma Fast Ferry. Fast ma Max. Max. E, whakua na ua ma ma ua tō lua. Nei tele ta ua ko lua vaenga, a isi o whānau na. Ma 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 tutua foi a. O poko ia sa lo lau. A Molo, o lea tatou i luga o tatou polokalame lea o Vilivili ma le Kalikali, ia le sponsor tatou Manukau Nissan, ia e faatau sau taavale, ia ina i le 17 Cavendish Drive Manukau. O le, o le, Molo, e se i faamatala mai lava le tulaga lea ua vaavaai i lau video sa fai. A, e se i manaia o lau video lea sa fai i aiga ia tavili mai Samoa i mea o, mai sa ia, a, se i faamatala mai, a, o le, o le, o le aiga o le tamaloa, a, Pe po o na faaali mai na lou ita o le aiga o le tamaloa po o aiga po o aiga o oe. Oi, e leai, o le afa ia, o le tulaga na, so o luga Facebook, e i ai le, e, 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 e i ai le page i luga Facebook e, e tau o le Polynesian, no, po le, e, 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 e tau o le Bollyhood. Ia, e a whapupuu ala le, o le poly, o le, o le, kusa o le Polynesian, a lai alu le Polyhood, ia o le Poly Vibes, Poly Vibes. Ia, mea whapenga, so, lalanga, o aula o ke admin, o ke, o ke admin ai mai si ngai, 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 ngai sumkua ange mai o i Alaska, ma so se atunuu a. Ia, e, ko kela la ia, ko kela la ia, ia, ia fans o le, o le kulupu nga request mai e, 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 i le matou i le matou pulega. Pe mafai ona fai atu e se sili e pe mafai ona fai se matou e matou funny e videos whangai whakatau i aiga mai Samoa mea nga e wha-active ake le group ia. O le taimi nei pe a ma se pe a ma se 30,000 ma kupu ia fans e kulupu nga nga mea nga nga ala i loa nga fai le nga ala i loa nga fai le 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 video nga. A o le video ia o gae o mea whakatau lai face i lunga le i lunga le true story. Ai i le vae ma o malo aiga e le ase mea o tupu ma o le video nga nga fai nga fai o nga na nga o ngai commercial lai kia. Mea ko pole ai ke ke o vidi mai de ko fepe de si ai ma si ko maro e vidi mai. Ua pe ai le ko ka o ku ia ia mea nga ia ai ke pi da. Molo ke pi da le la mai. E fai as ko ro. Mo fai ia. Fe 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 so me kala ke pi. E le mo e se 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 ke ngai nga nga group ma o e ai ka mo e huku i fo huku i fo. Yeah, they are disabled. Molo, a o le isi mea manaia le group a o le igoa Punefu. Fe ke sa mai na igoa Punefu. Fe mai na igoa Punefu. Fe o fe o a o le o le o le igoa ango o le o le igoa nga e e e ko mai lo mafaulanga o lo o lo o lo pamau ma liu a. Ia sala ma ko laiki ia nga e ma ko feola ngai Samoa ia le ngua e ka ua mai pua i Savai'i. Ia ma feola whainga le ngua lo kama ia ke whalonga alai e whamakala e lo kama ma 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 ona mākua ia poka mo ka meki o te o tala mo tamaiti a. E wha e kasi ale ingoa mai lo walanga ko ke whalonga i puka e kasi ale upu e kasi ale ingoa e whaonga e e vaenga ia. Ngā upu nefu a pu nefu. So, so se kai mea lai whai e ngā puka i ngā e e e a lo lo ngā lo e uwhi ingoa si kaka i A i ngai vai kai me kau mai mai a pu nefu. Ia le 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 ia o le ingoa la. Le o ke le le ia ni ma fu anga le ingoa le Punefu. Le o aka la ma ke ni na ka o le ingoa. La foi igoa le tamaitai la le igoa o Punefu, la na ke iloa foi le mea kupu ia Punefu. Ia, a si le pa wa ko talanoa Punefu KP ma Molo, ia, a manatua foi o le Thanksgiving nei i nai Amerika, e masalo foi toatele nei ia e paaga le tou o le Poly Blue ngai ai, a o le Poly Blue po alei o le Poly Blue, fai mai fai KP mai le Poly Blue. O le Poly Poly le Poly ko O Samoa Airways. Poly Blue. A le tou a le tou group ia a le mese foi ia i nei au friends ma au avaga. Ia se moli ai nei alofaga nei taimi a te te whamawai. I le tulaga i le tou Thanksgiving, ma tou Thanksgiving nei latou. Ah, ia, a Io sa le whamangatu ai kākou i. Oi, e, e, oi, e, e foi a, e, e, happy, happy Thanksgiving i makoa i ngā, mga ngai Alaska, ia ngai Seattle, ia mga i California, ia, ia, pauanga, e le ase, e le angi e whakele i ngere whaangakele o le kalangoa i runga o California whasoka ia California e so uma i kuma ainga ia. E, pauanga sina, ia whaanga ia ma malofa te KP. Bika ia o le alofa, a ia, ai, ia, ai fasa se group nga po ai se ngai, ia na ka ma se ai fo, ka ko ka wa. Hoko ne, ka ko Poly Blue. Ia. Ia, e le koupunga, le whakoa ma nga create i si vaenga ia ka o le, e ka o le Poly Inc. Ma le fashion life. E ke ala ai lunga e ave i lau, e ave i asa wa foi au. E ave ai o pau pau wha, ni wharinga pule tasi po wā, ni o wā e a loa, ia ni sanga i wiki o malu pe a Samoa. Ngai lunga uma, ua kele a, ua kele a ia page ale, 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 ale au Polynesian, embassy au Samoa. Wha, ave mai ka lengi mai, e, ai se ranga pe ma ku ela se kamanga KP. Ia, ne no ko so ese, nga ne ne ma ke nga ne se me nga fo fua, o ke mi ke ko fua ai se. Ke ko fua ai ia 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 fas. Ko fua ai ia se no. Ai mangaia foi, mangaia foi ai foi e KP e share ka video nga le le lo nga le ainga le video me Samoa. Ia le na sia, ia ko popole ia, le ke o ke kina mai ia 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 ainga foi o le kamaroa ko ia. Na na ia na mai ka ira ia o ko viri se se ai. Ko viri se se ai ko ko le ro. O whaari mai ia o pa me fafo le mena le fifi ai. Ia na le ia o ko viri se se ai. Mo ko viri se ai. Ia ko me le ia a ka ko me ai ka ko me ai ngane o e fua. Ia ma o ko i wa o le ko ni fara vera ko ko i. Ni nga sa o le. A ma le ma le foi fa so manatu ia ma ti ka makamaka foi ai ngale Samoa. Ia e sa o le o lo na me i o lai a. O lo. Paulo, a fatai lava, alofa tele atu mo oe. Ia ngā te me te amata ai nei aso. Le whamakanga he sukas. Mo ia, ia. Luenga, luenga. Ia, manuia tele ia maronga ni aso. E alofa tele atu mo sio a. Whapena koe. Ia, whātou whamanu te, whāsu whamalo. Ia. Whāsu wha, nā. Me tēnā molo pesau, ia, nā sa vili vili atu ai, mo kolosilosi atu ai. Ia, pe lava e le se mafuta me molo tau ka mene whai. Ke i molo, ko kai. Ia, le alofa whai watu tātou pōkalame i le tātou pesele pe mo mana me si whai ma si ka alofa ia sina manino pe koe vili me sina manino le tuai atu i lana koe vili sina manino ia whamalulu atu i langa o uma le tātou pōkalame ia I think ia na pe pe na uma vili ai. Awhatai lava mata silitina e le ko asau ko fesa ia. Sa mo se se i ma ko asau. E ke pi. Ai se kala ke pi so. E mena ile 8 minuti ai tula tolu ia ma le taualuga foi na le tātou polokalame ni aso Friday. Just do it. Ma le taualuga foi na nei vaiaso. Fia fia ke ma o ke pi. Wa atua le vaiaso fai atu tātou polokalame. E pera kiki a view o tātou polokalame. La lo ke vai au ke view lunga tātou simple video app. Ke na foi lunga tātou website. Oh, ka o kai. Kere no ka waku. Kere no ka waku la fai. Oh, ka o kai. Oh, ka o kai to tele. Na mafuta mai lunga tātou simple video app. Mana foi lunga tātou website. Ia, ko i runga Facebook latou ia langa kere vaega ngai pulea. Nga ka mawhai aku a langa poloka mai, poloka mai, poloka ane, poloka ifo, poloka atu. Ia, e fiu e taumafai atu ae poloka ai isi Facebook. Ia o luga ai o le tatou alaleo, ia e le mafai ona poloka e se isi. E pule ia tatou ia i luga o le tatou Simple Radio app pena foi ma luga o le tatou website. A taimi nei, talofa ka aku tatou pese lea lau tupua, ia pea mo le manao mai ai le tamaitai lea o Uliana Malaemi. Ta atu foi mo latou uma le susuga ia Alapati Niko Sikele, ia ma i latou uma e mafuta mai nei aso. Tamaitai foi o Molo, lea na mafuta mai, ia pena foi Sina Manino, ia latou uma lava na. Manuia tele le weekend, ia agai atu foi le weekend, ia drive safe, ia le gata i lea, look after each other, ia le gata i lea, ia ua le fealofani, ia nofo filemu, ia ma tatou o i le lotu i le Aso Sa, le gata i le aso taeao le Sapati, a le lotu Aso Fitu, pena foi ma le Aso Sa i tatou sauniga masani. Ma tau le misagaga pela ka mo KP, ia atu foi le faafetai nei tatou kamupani pisinisi o faasalalauina, ia manatua le tatou manukau i Saena, ia e te sui foi ai i le aso a taeao, po o nei foi faatau ai sou sa manatua, 17 Cavendish Drive Manukau, ia na e leai se deposit 1.9% le interest, faatoa totogi lou sa pe a oo i le tausaga fou ia Aperila. Ae te fealuai i le taavale fou lava i le 2018. Pena foi le tatou motorcade cars i na e numera 10 i na e Penrose, susuga ia Hussein, e vili i ai, pe te susu i ai taeao, na e fai ai le barbecue na i ai i ina. Ia ma pea foi le tatou falemoega lea o le Wise Bed Furniture i nei 212 Preston Road. Ia, te susu mai i le foi i ma le tatou alaleo. Ia, 212 Preston Road. O fea numera telefoni i o galu. A pea nei i luga le tatou se sala atu i se taimi o luma. A taimi nei, e mea tele mi tanga pala kuma ke pi, manuia tele ia sura se pule tatumali whamangalo mo lau auna. Koto lava le tautai, e se lona atu ia ma. Ua i le aso fua le vaiaso lea, pe a pule alofa le atu ia aulia atu lo outou soifua, ia ma se ola vaivai. Ae faataufa atu pese lea po mo le manao mai le vaega na. Lau tupua, ia mai ia te au nei, ia pe ona ou tusiina ai lena pese, ia e agafo ia. Ia relationship, mafutaga, ia se mea o loo tupu, ma o loo tupu pea. Manuia tele aso. Tofa soifua.